Lo nga ngai ia e fa manu atu ia Yehova. Ia mai lo tua e matua sili lava oi. E ofu oi le vi inga ma le mata ngofi. O tape ne ina e ang fai pesel ne e ka le sia PIC tamaki. Le nei si ti pese o fai ngoa ina. O la e o le li. E fai mo matu sao. Ila tātou ngā ruenga tā lai o le tala le leia Yesu Keriso. E ala leia o na vi inga. Ia vea fo nei si ti e fai ma wha manatu. A wane i ngano le tātou tiute. O le vivi i ma pepese. Ma wha manu ina suakpa ia o le tātou atua. Iasa umai lea uno. O le tatalo. Ia vea nei pesenga. E wha amano sia atili ai pēr o tātou fia. E langi ina vi o le tātou atua. Ia so uma lava e o le whaava. Ia manuia lau whaafonga anga Samoa. Soifua.
Ala langa ia ele I si pongmani le kane CPIPC mai o tara. Ina ua tulai maritato taimi lua sulwalmra bilu te wate aile tulai lima. Manulua le pato nuina proklame le pionga panitua loia ya Olinda Woodruff nisi o fuanga po le lua vai aso o lo anga eto i atu no mau. Ya pa moe moe toi taliu manuia mai le alo po le li. Ia ona pa awo wina po leo lana proklame pela masani ai le tulai lima. Ia sa o vai aso taitas. Ia te toro lo manuia manu le tātou tunu o le fiafio la sa pa iu po ne masina lo le lima. Mi ia lo tātou tua tu am tu bari pa po ne masina tātou le so po atu le apo ne tau sang ma ofa o tau pinangala mo tātou loto le mātango fio le li o ia tangata o manatu mai ai. Ma le atari o tangata o asi ai ia te ia le pa maoni le nao le atua ilo to soifua mo tātou wola. Ia I maunga I foi vano o fuanga lava le tangata e fai bale au le li e tau nuu ai mea uma me fetuleni mai le soifua mo le ola. Ia e maa lava venga I le anga le lei whaatasi mai oro tātou tua e ala ilona lava nganga pa ia so ni siri lea tātou luoi nai tātou fōlaunga tātou iai le nei tau sanga lua o lua ono. Ia mpata alofa atu tau tua le radio Samoa su lima iwa tōru a mōra tōru tātou tunu le au pingana venga stofi. Launa I alon whanau ia me so sa mauta ngase mauta malawa malo le tunu. Pātou tolia I ngase retino. La tō tuli o la tō whasalanga ia tunu. Malo le tunu sa mōna loa le atu Pasifika o atu no pēlabo o maputa mai ai. Ia, o poroban pātalo pātu le wha o wino le tautua le radio Samoa su lima iwa tōru a mō le piapio la sa whaiu. O le nei māsina lona lima o le tausanga ia tātou te le iso po atu poi. So po I atu le māsina lona ono apo le tausanga. Ia e wha moe lama mano tātou wha atua. Manuia mea umar whaatasi mai o lo tātou atua. O poroban pātalo pātu ai tālofa lama. Pa o wina lama le tautua le radio Samoa tautua mo oe pitu aso le vai aso lua su whae tu la pa ngā solo tātou proklame tāne tu lai ono le tātou sauni ngā noto e pēna masani ai me lama le lea la leo le tu lai ono e whai mārava ngalo le tātou atua tai tai le sauni ngā sunga e le whai whiau I a livi Livingstone pia maha ai ia pe ata le tu lai ono tai le sauninga le tu lai ono sunga le paiwheau ia Livingstone fia wa ai ia npanga solo pole o tātou proklame pe ona masani ai foi ia fiafio sa ia ai tartonu wha malosi ai le so I tāpo inga le li ia o tātou fiafia o taape ia mafua numanga wha le nganga ia tātou wha foi pe alon be inga e batu wha malor proklame le radio Samoa le ato e ka le sia fia ia me se pola o pengale venga stofi sa pa penana pe ngai mar polo ino le tala lei ia me se penga tau langa le mele nei fo yaso sa pe ngai polo pulenga ale e paka asa I au kirani ia pa malol pa tau langa ia me se lava le lalo tai tainga le sunga to in pa tonu sunga to ina ia ma tanga pa le nga I le Kalesia e whaka sai weri, ia mesfole malo leo pinga venga pulenga atoa whatonu ina ile manuia, mātanga o pinge taulanga pese, taulanga o vi inga o leli, ia meise o lo au poa I ala I lau taulanga o fo ina, whai I le loto fua ti ai fore lei mūlau taulanga, whai mare fia, au nei tātou o ma fe tepa I le ana, ma whai lau taulanga, to a to I ai lo pinngalo roto, I le loto fua te ai fore lei. Mātango fia me uma, I umanuia, me se lava o pesu senga vi ingaro tātou tua sa pia ngai mai ka le sia, a le pulenga e paka sa e ukelani, pa mano pa tai. Ngā zoro tātou proklame o pesu senga vi ingaro tātou tua, ia pa mano pa malosi. Oni ngalo pe o le ise mea nga I ai le mo Samoa o patonu inai, ia le maise taitonu le pamna tuina o le ono su whātau sanga ia tātou tūto tasi, le ngata I lea, talaina poi o le whātau ina o le tātou ngangana, I le ne poi vai aso, I le piafi, o le aso, le asa, I le mot Samoa, ia le ese mea nga iai mātango whireanga e tuina, whātasi o lo ngā lue poi niso le Whingarenga le radio Samoa, ia mase o le pamna tuina, whātau ina o le ngangana tātou, so se tafo nei lau langa, mase o onga vi ia le ni, poi no o atu e tonu tātou ngana o le pamapa,
e ama le whaata waina o loa mai a i le ne po i tau sanga mai maunga maulunga le manuia o le no. A mata mai maunga maulunga le manuia o le no. Ea ai tātou tu mau ai, ma tātou wāwa ai pēr, i le mātango pia le mau le mai nei, po i tau sanga le whaata waina o le tātou ngana i pele, i o tau pila ngalo mō tātou loto, e manuia po i ne piapi la tau lunga le ala, a wale whaonga haina telefoni, tā ore lo le mole i pāsia mō li, te ngā i whaino le awala o le solina le tūla pono, nei se si lunga le tūla pono. Wapu wapuna, mane
Sipong Maria le Kalesia PIPC mai tamaki o mai ia so mai taimi tu lai mai 5 minute ona ta leo le tu lai ono ile tautua de Radio Samoa su 5 e vatoru a mo nisi o lo o mo mia po ine live stream mai ngaka i mo Samoa te mo lungo le Facebook page ale Radio Samoa mo le leia ya lungo le YouTube ya mai mo ia po ia me se lo panga solo ai ia le tato tuto tasi talaina tuto tasi le ono supa tau sanga ia me se po ile talaina po i o le whatawaina le ngangana wha me melo ia o tau pinangalo mo tato loto o le whatawaina mai le ne po i tau sanga po le ne po i mai aso le tato ngangana ia pua mai monga le manu o le nu ese le mana ia le ua tapena mai le sunga le pepe au ia Livingstone fia ba ai ia mo le taitaina o le tato salinga rotu fia o le nganga o mai po isi ona au ba ane le fionga te akono ia tolo nutaua le moli ma mea la fia ngai o ia mtarsanga ia ma le atari ia i o sepa se kuini mai mea ia la fia ngai o ia ma le pautau wina o a fionga pa ia a lo tato tua ia famoela tru pele usi mai ala paponga ile tato tapo inga ile atua ile le po ya fiafi fatalo fatu sa moela fafonga le fiafi o mai ese tato tapo ile atua Aone ia te I mātou, leli e. Aone ia te I mātou. A ia tui nātu le vi inga I lo suafa. Ono loa lofa ma lo wha maoni. Siale mea whai mai nu ese, o I whea o iai lo lātou atua. A lo mātou atua. O li langi lava ia. O whai e ia o mea uma. O ia fina ngalo iai. Fio mai anganga pa iai lo mātou fisoso ani sidi. Se e tau tolo ina lo mātou whātau wāama lo mātou le ato. Toa whea ngai ai ma le te ino le tāpo inga lea fiafi. Alo atu whamana ina la mātou whea au ma la mātou ngā luenga. Ie umea umoe le mātou ngō fie. Mo use vi inga o lau fio ele lo mātou wola tāpua. Sanga vi ia I lava loa lofa o tau tau lua mai mātou e lea unoa. Ale lo lava suafa malu Yesu Keriso lo mātou li whaoro. Mātou wole ma lava tuai. Amen. O pese saunia mo tātou.
Tawino lea fionga pa ia lea tua. Tusi filfilia, lua koe nito mata upu e tolu, whai upu e fitu e o le sfulma le valu. Whafufonga maia o le au whai tawina. Ai a whai sa whapele mamalu o le sauninga na o mai aile o ti, na tongia ai I matai tusi I maa, o le mawhai aile whanaunga Israelu, o na pula toa atu I fufonga o Mose, ona le pupula o na fofonga, o le pupula le e whao matia. E le matua sili e ale mamalu le sauninga o mai ele anganga. Awa a whaisa mamalu le sauninga na o mai ele whasala. E matua sili lafa na mamalu o le sauninga o mai ele ami o tonu. Awa foi o le mea na mamalu le iaiso na mamalu le nei mea. Ona le mamalu sili ese. A whai fui sa mamalu le mea whao matia. E matua sili le mamalu lea o le mea e tu mau. O le nei, ona ua ia te I mātou le nei wha moe mātou te matua wha li tino. Ai le peo Mose, na tuu e ia le ufi ona fufonga. Ina ia le mawhai ona pula toa ai le whanaunga Israelu I le iunga o le pupula o whao matia. Ai pe tai sa whaata wasuina o la tau manatu, a wawa o mai I ne ona po tu mau pea lea lava ufi, pea whaitawina le whianganga tu ai. A wawa na o ke riso o whao matia ai. A wawa o I ne ona po, o lo o iai lava le ufi o la tō loto pea whaitawina Mose. Ai pe tai pea li liwe lea lii, o na ave se ina e leo le ufi. O le alii foi o le anganga ia, o le mea o iai le anganga o le alii, o iai le solotonga. Au I tātou uma, o lo va ai tātou I le pupula o le alii, ma o tātou mata, e le ufitia, ua liua ai tātou ua fōlinga iai nai le pupula e o I le pupula, whapeo na maua ai mai le alii, o ia o le anganga, whamanuia mai le whaitawino na whiong pa ia. Tātou whamau lalo I luma o le atua o te talo. Tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua tolu tasi pa I ae, o e lava o le atua o le tamā, o le atua o le alo, o le atua o le anganga sā. Ua tasi lava la ua fio, a ua tolu ni sua whataua, ua whaasua whaina ai, la ua fio e le au kerusiano uma le nei lalolangi. I le netu la fiafi lo mātou atua, mawai atu le malama o le nei lava aso, o le aso lava sa talai ai whai tutoa, I lea malu tāpuai, ma lea whai taulanga, e ala iu tangata whātua uma sa o lata ulu whale, ma wha manuina lo suafa, ma wha whetaia le mana lo wanganga pa ia pei lava
o le nei tū la fiafi na fia o ifo e ala i o tangata uma. Whawhitai le atua o whatanu uina manuia la mātou tapua inga i le nei fwoi tū la fiafi e ala i lau au auna mai se o i maua nei o le whanau. O i lātou fwoi ua whainga luenga i tonu le nei ala leo whawhitai tele le atua ua whiloa i manuia o lo manuia le ua bea mataitai le nei po. A mātou mawhau pēr i loa lofa ma lo wanga lei i le toe aso sao le nei masina ua mātou waulia. Pangalawa lea le atua ua le taitai o na lava mātou upu e sulai nai loa lofa. Pe a mātou mawhau atu le amatanga o la mātou whaulaunga i le lona lima le nei o masina se i au mātou waulia mai le toe aso saa le nei aso. Whawhetai tele, whawhetai le atua. O loa lofa whaalia i au tangata uma ma so se tasi. I lea mea ma lea mea i ala i o lātou anawa tau. I se au manga luenga o whanau ia o onga. O tapua inga ta māma tina mātua o au auna. O lo whaafane le malu i lea e kālesia ma lea e kālesia. O lo no manu a wā Samoa. O lo auto waa inisi tu o le nei larolangi a maisu le nei atunu. Mātou te whaafitai lo walofa. I mea uma wa e whaia. O le malos tulu i wa e au mai. O lo ta mau a inga sa saa mai so se awala. O mea mātou te ai e le au noa. Ia e maisu o la mātou mafutanga va la lata ma le mana lo wanganga pa ia. O lo mātou fesoa soa ni sili. Whaafitai tele le atua. Ua le ai se mala e a fea i le neitu la fiafi a le lau au ona. Ai maise i mātou uma. Ua whataunu ina le manuia mea uma. Vi ia oe whaavavau lava. Ua oe lava o le a lefa ma le o meka. E le ai sau amatanga. Ua le ai fo i sau ngā taanga. Fo i atu le whaamanu ma le vi inga i atu oe. E pangara vale le atua alo mātou ta maa. O mātou tau le mamalu sili ese o lau fio. O mātou talia foi, le ala le musumusunga, a le mana lo wanganga ia i mātou. Ai peitai o i mātou, o mātou le whamaoni. A o le tola o lau atu o mātou se lo mātou atua i lau fio le nei tū la fiafi. O se mea lava tatia e foi malai lau sila whanga mamalu, ma le pa ia i o mātou tangata whata waa. O mātou le whamaoni, o mātou le sāwawali au tū la whono ma polo inga, o mātou mana o lasi, o mātou le talia, e ala le fisosoania le mana lo wanganga. O mātou tūli vai ai, i le netu la fiafi, wha mole le atua, wha mangalo la mātou tapua inga, wha mangalo Samoa, wha mangalo foi le nei atunu, o mātou wola manono foai, e ala le toto o lo walpele o Yesu Keriso o lo mato li faola na maliu ma malingi lunga sa tauro a wala wal fa mangalo ino ang sala au tangata le atua tali mana oe a o le tolo lo watu mana o sa mo le ne tu la fiafi wa lo na e silafia ma to talia ma le loto mau lalo au fa manuyanga le nei lava to yaso le nei masina ia le atua mātou sauni atu, i le nā masina fou, e ala i fuafuanga whai a Samoa i so se awala. Mātou te talo whamanuia i ala atou. Lātou a vea mataitai, lātou o lo ngā pātia i lea whawhitauli ma lea whawhitauli, ia i ua ao whaola. Mana tua whala mātou te talo, si o mātou watonu pele o Samoa, ona o nisi, o e sila fia mafuanga, inisi tuo le nei lalolangi lo mātou o tua. Mātou te talo le tua ia whapena o na iei pēr ia i lātou le mana o lau fio. A o whianga iei lātou mo whainga tā. Ai mai se foi o le aso a tai au, le whamna tuina, o le sisi nae o le tanga vai o le malo Samoa i lau fio wā o lau fio lava. E wha vai ai si o mātou watunu. Wha manuia ia i lātou a vea mataitai, ona tangata anu uma, ma so se tu o Samoa, ia iei pēr manuia o lau fio. La mātou te talo le nefo i atunu o mātou wola mana no whai,
ia i mātou o lo whea ngai pei whe au mangaluenga e iai manuia o lau fio. Mātou te talo na i o mātou ta māmati nā mātutua e o lava ia ua ona lea whatuwhaitaulanga ma lea whatuwhaitaulanga i lea kālesia ma lea kālesia iai lava lau fio. Le fwe ua whai masui o i mātou le netu la whiafki a wā se upu whala e au. A wāni mea ai whalea nganga mo i mātou le nawa yaso. Ai maiso le nā māsina ua fotua i mai. Ia e te talo lava lau o ona. Ia mana, ia iei pēr lau o fio le au ona nei. Ia taito fwoi o loo whea ngai tiute ma whaivo le nei pō. Ia iei pēr le tō while mū lau o ona whea ngai o ia moana tiute. O la mātou mafutanga e le tu mau. Sau se taimi o la mātou tu e tu ua le nei ofisa e whamanuia lau o fio. Ia i la tau ua vea mataitai o le tasi lima i watolu a mō. Ma i la tau o loo ngālu lue ai lea matawhaioi ma lea matawhaioi. O la mātou tu talo le lea tua. Whātasi ei ma le tele o mana onga o sa moa wa e sida fia i tutonu o mātou loto. Wa le lava ia mātou upu e whaleo i nātu. Ai whaia lava i ai lo lava fina ngalo. Ai aua lava nei a te mātou marwhatau anau. O la mātou tu talo le lea tua. Tātou ma oile nei pō. I lo su wafa, Yesu e laila mātou tu talo. Amene. Tātou te pese usami Yesu ngalea. Luna, oh yeah,
le li fo. O le nganga ia. Mea iai le nganga. O iai le saulutonga. O le whai pas fufitu al mta au pe tolu tusilu lua korinito pe whai tauina. Whai le mamatu soaf mamalo le tu taspa il te maa le alo ma le nganga sa. Amen. O le li fo i o le nganga ia. Mea o iai le nganga o le li. O iai le saulutonga. Manatu fia tuli loina. Le afiafi ia le fasinonga al tus whai tau waso. Ka lena kewisiano lima tai na ailis. Ta po inga nei tu ole. To vine lo fa pelo fai tauina. O se i ufi o to e seina. O se i ufi o to e seina. A veil removed. To se mea tupu le ola ni. Ia ialo na mafuanga whaponga iai. Pe o le upotasi pese le whakasafa mai. E le tupu fua mea whapena. E tele mafuanga e mafua to e seini se mea mai solo tulanga sa iai le amatanga. Ale mata pala. Ma pei wa tuai ma ele le wa ayo mata. Ma wata wau ina mau ese sona ta ua ma sona o ngā. Ma tulanga sa mana ia inai o ia mai le amatanga. O inga ia la sanga ia mafuai o to e seina a to e sui. O to e seina le se mea ma tulanga sa iai. O le ia ufi o to e seina. O le ia ufi e pe ta ua. Pe se ia sa ufiti ai fufonga mose ia na por fengi tuai. Ina ua fo iane o ia le mea sa no foto fatal tali il whanaunga Israelu. Ma papa maalo tu si ai tu la fono. Ona po ia vai tau le soto al whanaunga Israelu mai ai kopito a nga i le nua kanana. Ma fu anga leo le ia ufi. O no mose sa fasa nga i male mamalu sili eso le atua. Au iai o ia ilunga le maunga. Fa moe o le ufi. Ina ia punitia le iloa malwa ai le Israelu. A tangata Israelu. Ia mese fo. Pese i o te o mou e se atu mal mamalu sa ia Israelu. Ta loi fo linga wa ai le tutu mau o whanaunga Israelu. Le wāwhasanga iai ma le atu e soifu. Wai tau sa tai ta mai e le atu o whanaunga Israelu. E ala tu la fono sa tu sia i papama. A wo o mai vai tau o tau fo. Mana tu ele apostolo ni ese. Wo o mai vai tau o swinga fo i a ke riso mi Yesu. Malana tala le lei. Ai mai se ai. O le nganga pa ia. Wana fo wina le loto tuai le loto fo. Ele fa pe o fa le ngaina le apostolo le taua. O le tula fono lo. Lima te ina ai le nuu mal tapo inga fa isa yutai. Ai manatu ale apostolo. Wo o mai vai tau. Te tau mono mea ele suia o le mamalu mai ana mua. E o mai le whenga in tuai. Wo tau na yeise suinga fau. Nā te wha wawina le wha moe fau mo se lumana i manuia. E ale tu e wha wawina le whenga inga ia ke riso Yesu malantale le lei wha lutang. Ai maise. Le veo le nganga pa ia ma te tama i loto. Ma manatu. Ioi, se ie fiufi. Ia to e seina. Te manatu e lo to e po se lilo. I lo to si le fia il tulanga lo ta oto ai le kale si e ke kolinito. Ma le mafu anga tu sia le apostolo nei tu si. Ono lona wha moe au tasi sei wha manino i loto le au wha atupu vevesi. I le tau fai mal fai tala le anga. Le fia i loa mal wha fia poto. Le sue vale mal sa ilma sei. Tangata ia lo ufitia le loto o le lei. Lo lato fisilingia i o Paulo malontu langa fa apostolo. Tangata wanga ia tu korinito matala inga sesea maise le poto mai ana mua. A fua mai tu la fono mos. Fa leanga il tu langa apostolo Paulo malantala ina il tala lei. Fa ali atu lo lato wanga va.
I mata upu tau tula fono na po ia whenga tuai. O le taanga lea lo o tau mawhai whaaleanga ai le tamari inga le apostolo pau. I mafuanga la le nei tusi. Whai loa atu o tūlanga ma malu ma lea alo ia wha apostolo pau. E whaasanga tau atu ai tangata whau leanga nei o lo tau mawhai whaavevesi le tūlanga ma wa. O le tofi apostolo pau. Tasi la lea mata upo ngongo lo tau tala e le apostolo nu esi. O le tau mwhai le whaapupula atu i le loto poisa. O e lo whaafiufi le mea moni ma le tala le lei. O le alea, wa ai le i ufiufi o lo whaata waso ina le loto maa o tangata. O li lo ai, ni loa ma le wa ai o mata whalea ngā. Yo, e whamaili manatu o tu le so. Ia tō e se ina se i ufiufi. Tō e se ina se i ufiufi, o lo ufiti ai le manatu whaasau sili. Ma ia loa le kale si e korinito. Tula fono lo mitai mai le mita vale ma tau fase se tangata ia wofi atu te tono le kale si e korinito. O tula fono ia sa tu si fai tau mai papa ma. O mea fai ngā ruenga e fai ne nefu ma muta lo na mata ngufi. O le papa maa ma o tula fono fo ia mai ana mua pei sa tu sia e fa umatia fasi o tia ile ngang. Lona wingo. O mata pala i le painga o mata. Ma ua tui tia fo isona ta ua mo le ngang. Ita. Ua wala mai le alofa tu no le tua ma whaari tino mai a Yesu Keriso le li ma le whaola. Tu la fono wha mau whailonga ina ma tu sia le papa ano le loto e le mana le nganga pa ia. Tu la fono ia whaola tu tonga mo nganga lu ua mate la ina. O le tu whawhengai la o nei mea lua. Wa le whengai tu aina o mai ei le oti i le leanga sal. A le whengai nga fau. Sau ninga no o mai ai le nganga i la via im whaola. Wingo ia manatu. E mai le papa tusi. Le mamalu na te wha umatia. A fua mai le papa tusi a ano. Le mamalu e tu mau wha vavau. E se senga i o nei whengai ngai lua le manatu le apostol. Mo le au suisu e vale me le au sa il masei. Le au tu o lo wha mamafa le apostol. E mata upule nei. Lantusi le kale si e korinito. Whaasino le ngā luenga le nganga. Nā te au maia le o la fo. Ma fo anga le manatu au tu le so tu fai te waso. Fa mai o le i ufi o to e seina. Orona wingo. Wa ave sea mai lung tu langa sa iai le amatanga. Ai sea. Sila fia le leia le apostolo nu ese. Le ai se me tu mausona le lei lola nei. A fai el fa moe moe tangata na fa vai mai tu la fono. A wala mai ona po mose mal fenga tu ai. Ma neia. Ele se tu langa leanga. A le iu fiu to e sea. O se foi tau le fa sino el to e se ino naturo winga ma mionga fa leanga. O fa tau aso ine mata o pungsa. Ma loto le lei fainga le ali o le laloa. Pa iai au whaatu i tua i ake riso Yesu. I tātou i loa. E lei se isi e ato e toa sona le lei. E manino atu ai lewa ai mamau i fuafuanga whai. Ma fuafuanga mamau a le tua soifua. E le tonu fwini a tātou fuafuanga mani wha moe a whai. Pea whai e pongi sā pea o tātou loto. I le mea moni mai le langi. O lea lea. O le whanu le malai. O le ola fau i lona alofa tūnoa. Wa wala mai lo tātou sau tonga mon. I lona maliu, malon toi soifua manu malu malioti. O lea fui se whamanatu mo i tātou uma. Ia tātou i loa. O le tala le leia Yesu Keriso. O se tala sili lona mata ngō fi. Wa le tala i whalotanga. Na whaasa loto mai ai tātou mai kalave o le angasala. Ma le tala le leifu e a fua mai le lofa tu noa le atua.
po ina mai ai le file mu le lalulangi me le au fatu e tua uma ia te. So se tasi fo ila o li watu i le atu e soifua. Ma ua vea Yesu Keriso mauna faola. Ta lia ma le anganga pa ia mau te tono lona loto. O ina fo. To e se ina ia le mana o le anganga pa ia. Le ia ufisi mai e tātou loto. Ai tu to ai le malamlama manino le upumoni mai le tua. Tātou i loa tino ai le pai mai o lona mamalu CCS. Nā te whaoloa tāuina lo tātou whamoe moe le nei ora. Nā. Wai mai le whamanatu le apostolo mo le ekalesia. O sewo ia ke viso. O tangata fau ia. Ma vai le ola tuai, whauta. O mai le ola fau. Ioe. O tangata te ina le mana o le anganga pa ia o le atua. Whai longa vaia le nā o le mauai o ke viso i le loto o tangata nā te tai ma leo i le ola o le tangata. Peita. O le loto wha maulunga ma le ai salamo. Tangata le nā wato e se ina mai le li o le ola fau mai a ke viso Yesu. O rona winga. E mo mia le ke viso. Le loto fau. Ma le loto e le lei mamma. Tonu ai mea uma, taunu ai mea uma i lona mātang o fi. Lea ta wa aiele o maliu whaalawa au i Keriso i lunga sa tau. Ini ia toe se ina le ie ufi o loo punitia ai le i loa whaalea nganga. A ia maua e tangata uma le ola fau ma le manuia e whaavavau. I lona toi soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O lea sofo. Lo fa upuine ka lena ke visiano fai mai. O le aso sao tu tas pa ia. O se aso fa pitoa o fa mamalu ina ai malo ia ina ai au ke visiano uma o ile lalulang. Le vinga lo loto malililo o le atua soifua. O lo fa sino i le atua te ma le anu ma le nganga pa ia. O le atua o futi afo tasi. I le wamana ia ai o ia o le atua to tasi. Ai tolu ona persona. O ia o le atua o te maa, le atali, ma le anganga pa ia. Ioi. Le ia ufi na ufi ai le vaai whaale whātua tua, i le Keriso to e tu manu malo, ma le afio ifo le anganga pa ia. Ea. Wa atua ai persona e tolu a le atua soifu. Tātu iai fo i le nei vai aso. Le whaama malu ino nga ngana sa moe ni usila nei. Le atunu e esela na nga ngana wha vai o le ingilisi ma le wha maori. E pe le o le isi le i e ufi. Wa tō e se ina i wa sau whangale nga ngana sa moa i te tono mata upo a o onga i ni usila nei. Wa yaso nei foi. Wha ta o ina i sa moa malon si o manga. Au alo whaivon tangata i le whamana tuina o le saulu tonga o Samoa mai pūlenga wha kolonia na mua. Whaftai le soifua fina finau. O tua au ma vai atu ma ua whai langi wholangua mai le nei ola. Ma vai atu i lato. Au le newa tūmati e Samoa ma on tangata. Ina ua amana i e ina lana ngangana ma lana saulu tonga i upu whai o malo. Le ie ufi sa polonga i Samoa na mua wa mawhai ana to e se ina inu wa sa loto. Ma utu fia le loto o tangata sa sai tia i uputu o tu la fono mai ana mua. Peita. Wa suia le la sanga tuai. Inu wa utu pupu ina le loto e le mana o le nganga pa ia. O lo wa fai matapa sai le o la fau o sa tonga mai le li le tu soifu. Sa moai malau whaafonga lea fiafi. Ie a mai la oi. Lu wawhia ngai ei maltala leia Yesu Keriso. I nei vai aso ma nei vai aso. A wali tia mea umo le mana sosoania le atua. Whaiva matiute vai aso mua. Me se foi il wha autu ino la sanga mfufa. Wale wha atau ino le tātunga ngana. O whaima mitanga i so se Samoa. I so se tafa ke lope. Manuia, tere lau whaafonga, manuia o tō uma, lia lo whatau si mai o le atua.
Ma le whamana atuina. Vai aso ngana Samoa. A toa foi. Ma le tūtua tasi. O le tātou mālo. I manuia tele le vai aso. Tātou pese usami.
mama yo mātou lunga umama lunga lo whanau le larolangi atoa le ielo mātou atua. Lo file mu lo manuia e whamau. Tuli lo ina I mātou lo alofa I le mawai. Ma futa ai pea I mātou nei maso mai o le whawawau. E le Yesu la mātou ti talo. Amen. Salia,
Si fong mani na kane sia pa po tonga ke Shan America Samoa mai le pio anga o panga i tu America Samoa pa mai ai le tato sauninga loto e pe on pa fonga i ai le maru tato tunu ta pe fio ke lope ya ta tono ya ona yo tato tu asina sina ole lava i ta po ingo no ole lava le manosi ya o ta lia po i le lei Painga lotu ia fiafi o asane tu laiono. Bene ia na neo le tu laiono e pai mala va au ngano o lo tātou o tua. Ia me spo nisi sa pe ngai mga wenga le nei aso o misi ai le anga iatu i manu. Ia ne lama o maua tātou tāpo inga i le fiafi ia me se o tu aum tātou tu vai. I le toi aso le nei masina lona lima. Tai o sauninga ne fiafi o le sunga le pai pe au ia Livingstone e fia ma ai. Ai mai se le matanga o fio le li pa nga ina po yo anum pa nau e nga ngana pa me melo iai ai mai se le o por si le fia pa tawa ina fo i le wa tala lo iai fo ne fia fi pa tawa ina o le tato nga ngana le neva yaso ma fua mai monga le manui o le no ea me ai le pa tau ba le ona fai ma fonga pa leo o le bolenga le radio Samoa ia me so le ato tato no Nau whainga venga tofi e mai spoil tu asin sina ea momori atu le wha malo ma le wha aptai ma loro ta pena ma loro sa auni au sunga le whaife au Livingstone le labo o lau sa fionga pa ia lo tātou tua tō matau wina ai lo tātou so i fua mo lo tātou wola au tātou iai le nei ola le tu mau tātou taritonu lavo le tāp sa nea e tāp sa ina ai le tātou fō launga i le aso ma le aso i amatoni mata i pe la ngona le au ke siano ma le pānau whātua tua le ri le tā ua ma le loloto ana fionga pa ia sulu i o tātou vai o le māmalama i o tātou wana taita ina i pe alo tātou soifua ma le ola pa le nganga matu e wha mālo ma le pāptai manatu mai se lau whenga le bengo lo wapena na tu awanoa mai i o lātu awanoa ea ma no fangia e foi le patala ulatu le porenga le radio Samoa i tato whainga lotu ia e rama no whai atu e le to ngia le radio Samoa lo tau tinga la le apostolo Paulo leo se mea pa leo ngā lo tau tinga ngā wenga le atua mo le toi pa malo ma pa tai lau songa Livingstone ne fia pa tai manatu mai ia me spolia fionga le te akono ia toronga taua le mo li ma mea sa avea ma pai masui o tātou tāru sanga mōria nea fiafi whāptai lau fionga te akono e a mōre manatu mai fō i le tāno atu o sio ta māpa le anganga o māputa nea fiafi ai mai se o sio tātou watari i a Iosefa whāptai a o le atari mātanga o fia lau Samoa e a o le tuspa i a le a se si tusi talatu o le tusi na te alua maame le a onga lau tusi Samoa le na pe o le tāno atu i a Livingstone i a o tou e me se po i a o tou mātua pa le anganga o tou māputai alu maame lau tuspa i a Samoa le na ia e te paitau ai le aso ma le aso ia pāmria le li lo lumnai ai o mātua ia maolo fia ia e mo se lumana i manuia le atoi fa malo fa aptai Livingstone fa aptai manatu mai matango fia foi pa pa to fa ma foi le o e la mala watu mo tato foi ngaro to mo ma le no na ia lum panau o le mitamitanga ia ele o loto ma dia i lum mo le silsila
panga le e mana pa ponga mai tato vola ma ona tu ia te ia o le fa nga ino alum fa na nga to ne ala leo mai se o fa ta wino le tu spa ia o tato ta sang ia ma tu fa malo fa tai le stone tai le manatu ma ta por to fa mau ia wa e po so pinanga ia mai pena ia no pa na ia na ngona la ma fia ba to fa malo fa tai ia man via po ia mai se o ma wa fa tai wa man via fa va po io au penganu venga sunga i toi inam partua ama spo sunga i whapenga ingam partua sunga i au partua fionga te akon partua e sato fia ia usunga pono i tonu i manua le kanesia e pakasa ia tari tonu o la sa poli nei o tō veilo i aimana i matua pale nganga ia ua fo i mai ia tala po i po ame la tūpu le pono ia mamaua i pēa se anga i luma o le ngānu benga le atua o lo wha pēa nānu ngānu ei mo le poli pāpatai tai pono so i tai pono lau a pono le kanesia o au e pakasa i manua fonga o le Kalesia e masfoe te oloa ia sanga iane ai o tai tō ifo manu fa moe anu luma o le Kalesia au ia mo le atu fa tai te le lava Livingstone fo i mota malao ne fiafi ia one ia pese atu o le ala le atu so i fua pui so i fua manuia lungo ala ia malo au wa pa tonu ina le manuia ia mo fo i mano longa fi le mo le po e meso le asa mano loa tai au ia mo fo si mo umia tai au bani pa ponga le tunu ia ai la foto ia la sunga malo au wa ia mo fai fo ine lo fanga ia le fo tato mano loa pesca ko ki ia maka ko mano loa ni fiafi malenga pa alo la sunga le fai au Livingstone Tai sefa. Se kan lo foi. Eu ma. Ka foi no ma ko. Nana papa. Haida. Paftai mali ave no. Moli atu alo whaanga. Ia inga uma o matamata mai Samoa, New Zealand, mai si atunu i whafu. Ai mai si lavalu a inga. Paftai papa manena. Anko sefa. Auntie Sama Emma. Ai mai se foi lo Tina Elisa. Faftai. Ia, o le nganga la fatas. Mo le atu lava le loto faftai ma le loto mauvalalo. Mo le atu ia lo faanga ina iau ainga malava. Ainga o siu tama, ainga o siu tina, ainga o siu tōlua, siu whanau. I te tono le nei atu lu mo so se vaenga. O atu iai whaasalaunga tas lima i watolu a momo o tō uma. Ia o tātou wala pei no whanga. Ia e tātou whitai e pēr i o luma i le atua i atalu tāl sanga mōlia e le au noa i le aso ma le aso. Whawhitai fo i le sunga i a taito i whamnu i tele le sunga i le nei pō, ia soi fua mai e manuia. Logo i e whawhitai e le whaikitia lawa le loto whawhitai. Sunga le au taito mō whamanuianga mō ni ainga i a mese fui. Alo whaanga mō le pō i le au noa ia la uma tai mi tatu te mafutai ia ve fo ni ava no mo le atolo fa anga i ainga wo mai masani matua si o lava i matua la iti mfana witi ainga mo wo ia e mo ni lava i wo mai fo te mi la unta ia ele fai tu a pe au fa longo mai aso sa pie tasine sa ningo lo fa longo ia inisio matu e tau si o le whaina wa e whaftai fui u whaonga ina pe nei whaatau wa a wari whi au ma ngā luenga lo mo whaftai fui lo manatu mai i te ro teimi te vili atua tau whai atu nisi fufuanga ai o mai tātu te mafuta pao me tau sia i ele ngango le atua whaatu pitele ina le whi au ma ngā luenga lo tau whai pe ele aso sa ma le aso sa ia mo pe ni nganga faulaina mo le tua whaftai fo i lusa nei ma le tali mo le ngā luenga ni e fiafi whaftai fo i mo mea uma whaftai le tau tua le waunanga le walesi whasalau whainala tua le whi au ma le tala le lei manu ia tele u tiu te whai alofa nge fo ia ni uma Johnny ma la ngā luenga Amerika ma tua pe tau sang i mo pero la fifia tau tua le whi au ma le ngā luenga ia tāpua i foi e me se foi whanau o whea ngai mga luenga. Whao ngai ina pēle tu e whea mga luenga i so se tawhal ni atu no ma whafu. I ai pēle a nganga o le tu e tau tōluina o rato o whaiva i tu te whai. E manu ia tele la whiawhi mto i tu la ngā luenga whea ngai alo whatu fo tina ia while olu. Ia ma le whanau, manu ia le whiawhi.
whaftai mo le avaloa. Paro sau sa loa au sunga pepe au livi ya me se po ile pionga tia kono ya tona ngataua ya da telefo ya Josefa ya to mole tu lamba le nganga ole nganga pa tai mali ole loto e pa no longo pea ma tango pio sauninga ya ole vi inga lamba po ile tua tu mau per pa unga le ri la sunga pa tu mo le utu ma le langi ya me se po tapo inga pa tu ya lima ma lo palo ya la po se si pasi no manga le ni sunga pa pe au ya skweni ya ma le partu ya elena ya le ni la mai pili mai tato ya tato te le pili o ya o monga lo pa mo le te pa pe au e me se o to ma to pa le nga sunga ato milo partu ya mo anga me se le ato si o to ka ne si e pa ka sa o to ya lo pa te le atu mo ni po la o to nga venga ni po de long weekend ma no longa le so ta ya ya pa ya so le li ai tato pe lo pe mo te nei ya pa so po ya Ya, whasai fua. Aro.
Talavou tu la mai si fong mane ka le sia pa bo tonga ke sana sa mo mane fi anga o sili mo tele sala fai taimi tu la mai iba minuto bo te ani tu la fitu ile tau tu ale radio Samoa su lima iba toru a mo le pia la sa tu tasi fa un po ile ne masina no lima le lu o ono masino me ya amela vale vi inga e au no ta tua me sili na saunia mo au ilo tato so fo mo tato vola
ia o tātou fōlau e lava o ame pe tureni mai so I fua mre olo me tupu mai tu pesiri ai langona ia tali tonu tali le li ilon wha maoni me o ma tātou te pesiri ai ia ma tātou wha moe moe iai tātou wha lango iai au lava ni e wha moe moe lo lava ta mai ia e aron wa io ngata ia tātou wo I le li ia tātou te moa I me sili au ni ngalo anga etu ina I le Mount Samoa tali tonu o lo wha solo I por klame o le Singapore le ono supa tau sanga talo on tuzo tasi a mai se ia o le talalo ia o le whatau waina o le tātou ngangana e te mita ai ia ma le autu o lo whatau waina a fua mai maunga le manuia o le mātango fie ia pia leise mea nga iai ia tali tono le asa mana o lopo tai au ia maa nga ia tuai nisi o pofuanga por klame o le nau si le fia toi whata lofa tuai le atoro tātou tunu ia maise lama leo pengaronga pa ia le atua sa ngāru rue nei aso au a lama le polo poloina o le tala de lei a Yesu ke riso ia ola ni a nganga mo ia marona malo pa malo fa aftai malo le pale malo le onsai malo le ta pena ia le ri tu ma perfa unga le ri I lo to so fua bala wina to vine o to fie to tinga nue ai ia ma le leo ino le lafu ma moe pa mia le tua ia le atore tunu ma no fa ma losi ta po inga le ne aso ia ma no lofi le mo ma nui po isa long weekend nga tu la song fo ia mai so le na o mana ave la to lang pese to lang o vi inga mai se ia ta na tu le so pa to nu ina le so pa nga to lang o me le efaka asa I au kilani pulenga au kilani la lor ta inga sunga to ina ya ma tanga pa le nga pa to ia ia atore pulenga le so fa mano fa tai ia I kalesia fia ia ma lor fa to langa ma lor manatu le li ia o lo to langa fai I le fia le loto ma ia ma le loto fu ti ai po le lei ia vai fai me fia au ne mai tau sili fai ngora tau langa ia fai mu lo tau langa ave ma fia ave ma le loto bibi I le li vai fai se me sili ia ave lo tau langa wa tau tu ina lon filingano ia lo ngano venga lo tu stu matato ngano nui ai ile nei o langa le tu mau fa ma no fa tai nia fo ia le polenga e paka sa ia o kilani tanga venga no mau ia le lo fo le li ma tango fie fo I o mau ia le o toi fo I mai le venga venga pa ia le tua ia mai se lava fo le to ina por tua au venga venga la na ia no fa na la to sa to fi ia wa la le sui le fo no tono vai tele I manua ia a matal muia I manuia ia fo I vi inga I le tua pa malo le pale malo le sai ia le o toi fie uma la ma moe te tonu fo I mai ia e le ingi ma moe so sona ia na ma moe o la fie le mu I le lei o le kai na tu ia ai o le gas ia na due te tonu o le vai tele I manua ia mai se o le fono ia so alo poleino na ta upu e le leia ngā nuenga le tautua ino lon whina ngāno pa māno pa tai se ngā nuenga e maea ia fo I lama vi inga I le atua niso e kāne si o lo fou nā masina atu I ruma ia iu se ngā pono e kāne si am tā ngā nuenga o poulenga ia pa mwia le li le aso e pātanu nai pātalawatu ia lopa ti tupola ma lo lava pa tai ma pa mai lungo le apia polinga pa fo wina tanielu na ainga mai o tara pa tai ia pe na fo ia pe sita lo sia pe ia le na ia se sila lungo le Facebook page si lungo le YouTube por le Radio Samoa pa watu ai le live stream ia pia ita to pa tai kano fai lo maputa mai ia o ia roa ia sia isaka ia pa tai more feedback ia man nei programa po sabi ia le ropeta pele masina o amara inga pa tai mai lo fa telatu matango fio le fia le lo por le ia lo pa tu pa tai mai tilisa ene
siona tua tina ya lofa te latu ma lor ma te mai ya manuia po ne fiafi ya to ya sa po ne masina la be yao umi ya manuia po ia le fiafi ia mesel pasanga ia lo patfo e sela ma lor ngadue lo eva me nga le civic admin ia ma lor nga due fa chai bi ingala moreli o pe atu ia ma mawa le ma pana o fia ngai nga venga langi o pe tai ia ma inga ia le i me umo ono lo na lo fa ma lo na le lo pa te atu langi o pe tai ia ma inga pa tai ma te mai ia wina turi tātou i inga lea e an tātou se e lea tātou porklame o ase singa i maota ngase ngase o lea na
Le atua fai va venga. Tai mitu le mai lua lua miru te ai le tu lai fitu. A tono lo mria le mano le tatu. Tu no ne poi banga le fiapi e veri so mano malo e so che riso o te pata lofa tu ai de nganga fa lo ma lofa tu. So se mota se ngase moto malawa e le pa ngofie tanto por clame fiapi o sa pero mano fai atu. La poa I le li o fo mai o fo mai. Au lo fa tu tua te malo loa. Ta wi o pesenga o bi inga lo tato tua fai ma vai manu au e ta oto ai o tinga. Lo fa le li. E te tangi atu, e te mana au atu, e te ole atu, loa on silfia lo tato matai. Lo ti ngai sa oma. Au lava ia tu maulo whātua tua, mai tari tonu, le haise me whaingai le ni. Whātalo whātua tātou porklame, pia lamo e maua mai ai, sa o se mautanga sangase, I au te oro nei, o atu no, e mai sipai mahota malao lo whātua o tolia ni maro le atunu, e le ngalo le tatalo. Ia lofa ne ni. Pa ia tō lana whamano longa, pa ifo, pa iane, maua le marosi. Au ngā mo ia malona whina ngalo, a lofa te le atu le porklame. Mo tō umalawa, pa tō lia I ngā tanga tō. Mama
Le ale ie tau si mai si pong mani le anga papaya onga mai si o tātou tono i Samoa. Pa mai atunga le tātou programe o ase singa i mauta ngase. Ngase o lofa tua e te mano loai. Alofa le li ilana pa mano longa pa iatu maua le manos. Tātou te au ngā mo ia malona whina. Ngalos pa ponga le tātou programe na le sa moa. Ina ua tūlai ma le tātou taimi luas pulu minute o na tāna o le tūlai manu tāna manu o le tātou programe toi whaorola le unua i alofa, tāne tūlai iwa, manu mano le upumoni, tau lungas tau tua le auna e te tonu, manu o le ilau tāpo inga Samoa, le apiafi o le sā, toi o sā po i lea, o le nepo i masina, ma le pai unga po le ne masina lona lima, vi i ai pelo tātou tua, au lia le aso atai au, e o tātou sopo i atu, ia le masina lo nono wa afa le tausanga. E ule alofa o le li me sili sau nia lo toso i fua o ia lava lo tau tai lo tātou sā, le ao ma le po, tātou whātua tua e le leile li i asa uma o asa uma e le leile li. E a, taritonu e a olo ngā solo mria po i fo whang po olo pa ngā solo ai por klame le mālo i le whamnatuina o le ono su whātau sangan mau Samoa e maisi o le tālaro ina po i o le whātawa ina o le tātou ngangana whame melo i ai tātou le mea lofa neri pua i ai tātou le ngangana Samoa whātawa neri neiva yaso ea o le whātawa ina o lo au mai ai ma le whamamapa e a fua mai maunga le manuia o le no tu maua tātou bāma ai pēr le maurunga le maunga, pa o mai eiti munga, ma mai whamniang. O le nā. Nei mi lute en tā se ato e lere tātou porklame nā, o lea manoa, pa i oeni aso i fua, ma o lea manoa lea fiafi, pa mnielo aso i fua, pa apatai langa mai, pa apatai lo tau talia ina lama, o le tautua le Radio Samoa, su lima i batolu amo. Soona oli nei laulato ja Jesu. Ua ja faula ja te au, ona ne pese fo. Pese, alleluia, olela, oloa nganga oia nganga oe. Yes, we, faula mai, oli. Totoa e la au la ua whaine. Talu lona lo whaia te au, ua mua mea lele. Pese, alleluia, olela, oloa nganga oea nganga oe. Yes, we, wala mai ua oli. Ia tupu ola mai se pama ua toto. O Yesu lava le pongai, o laua mi o fo. Pese, alleluia, olela, oloa nganga oea nganga oe. Yes, we, faula mai o oli. Leolanga nei atoa le atali. Ono le tofi elelei, ono o mausali. Pese, alleluia, olela, oloa nganga oea nganga oe. Yes, we, vala mai ua oli.
fisher of men, keep me seeking. Make me fisher of men, I pray. Make me fisher of men, keep me fishing. Seeking souls till Jesus comes again. Sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King of Kings. Sing, Hosanna, sing, Hosanna, sing, Hosanna to the King. Yefaya umapaypayda Israeli. Yefaya umapaypayda lagtatalo. Yefaya umapaypayda Israeli. Sa inimay niya mga ilatoy at mga levi. Bese Hosanna, Bese Hosanna, Bese Hosanna ilete uwasuku. Bese Hosanna, Bese Hosanna, Bese Hosanna ilete. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Be afaye mo tolela, be alilo fanu, awane ingaloai, samo olenu umane tua, tama sangoai seyalabai, waluti yaoe ipehau. Selamoni etatwai, salomoi efanapapa. Be ao Sophia olosa, enatan ifai mata, be atua etasimai. Ale pule e file mumai, tama sangoai se alabai, waluti aoe ipehau. Se lamoni etatwai, salomoi efapapai. Be alamatia opo, be anunu lautofa, oileta utailele, saune awete aile nasese, tama sangoai se yalabai, waluti aoe ipehau. Selamoni etatwai, salomoi efanapapa. Tama sangoai se yalabai, waluti aoe ipehau. Selamoni etatwai, salomoi efanapapa. Salomoi efanapapa.
Se whakamane le sina o le file mo ia lango atu. Taimi tu lai mai ono miro te o na tahana o le tu lai vanu. Le ua tāpena mai sunga to ina ya fiu kuini taala. Ia whape po le sunga to ina ya manu fotu whapunu o le tātou Paul Kalame. Toi whaola ola le urua ia lofa. Smai lofa ponga Samoa. Talo sa moi lau fa fonga ni fo ifia fi fa malo lau le on sai fa malo so ifo mana tu lau so isa mo e si o tatou tunu ni ta poinga matango fie ia ma mo lunga ni vingo le tu ni fo isa la ngona nga fa ftai o le to e sa ni fo masina o tatou anga ia tu le afol ni tau sanga vi ia ile tua ia ole whanaunga ma le anganga whaatai ne fiafi. Ia o maua e tisi o tātou tunu ia se a sā mātango fie. Ia mai se o le fia mai le tua. E le asa lava fo ia whawhita uli ma whaingita le olanga nei. Tūlanga o ngase ia ma le maliu ma le oti. Ia ma whaalawe lawe le ma alofia. Ia ai ma lo le ono sa i se o tātou tunu. Ma lo le whaatua tua i le tua. E iei teimi o mai ei whawhita uli ua tau pua oa il tātou silo ma le waai atu i le tua. Ia avela fo ia le nei fiafi o se whalo te tele atu. Ia mato e soani atu i le tu whale anganga. Ia e ala ia whiangpa ia le tua le a tātou toi mafutai fo i le nei fiafi. Whataro whatu ma whawhilo i atu. I le malumau lunga o se tātou tunu i tua sina ta mamti nā mātu tua. I la tau wale mwhoi o le mau awa noa e anga ia toi fo i malu. Ia e avea fo ia le nei fiafi le tātou Paul Kalame. Ia e moli atua i se whiau whale anganga. E ala fo i ia whiangpa ia le atua le a tātou whaasoa le nei fiafi. Ma tau te taria fia ia le mamalu sa moa mwhoi o le whaafonga mai. Ia ma tātou mafuta i le nei fo ia fiafi o le titalo. Ia i le whaamnuanga le atua ia te utou umalawa. Ataro fatu i le au whainga ruenga tofi le tua i hawhenga inga mo la tau whantua. So sa whata whai taulanga. Ia o mwhaun tātou mafuta i le awhewhi. Nei wha malo le au auna i le tua e ala i tāpua inga. I o tāpenanga o whaalumanga, whaaleanganga e ala i launga ma so se vaenga na whapeo na tau so ina ia e kare si te itasi. Ia tauina ia maurunga i le vi inga o le tua le talo i whamunia lau le tua. Ia te utou o au nā le tua. Ia e manatu fo i olo o iai ia i lātou i tono ainga o maota ngase ia olo o mawhatia i tūranga o ngase o le tino i le neiwa i tau. Ia ai te talo i le tua ia pa iatu luna nganga wha e soani, wha lotu tele ia i taimi o pua ngā o la mātou te talo le nia fiafi a lofa le tua ma whi soani atu. Ia manatu fo i olo iai ia i lato e le whanonoa. Ia o le whamaisenga le nia fiafi o le mawhanawhananga le angango le tua. Mātou te manatua o tau ia mātou te talo. Lofangia le tua i lato i tonu o no whaanga o toe se po whalepuipui ia. Talo fo i le tua ia soani atu. Mauolo tau lo tele, mauole fia. Whaalangolango i le tua. E iai le taimi. Ia e whaamutai fo i tūlanga o whaasalanga o whenga iai. Ia maua le whaatua ma le whaalangolango i le tua. Whamanuia le tua au tātou mafuta ne whiawi. Ia fia fo i e whaatalofa i le auna le tua. Sunga ia taito ia lo maua pēr sosani. I taimi i whapenei e māteo mai fo i whaataunu tātou Pokalame. Ia e ngona le ngang whaatai whaamalo i lau sunga i le awao. Ia mo le tautuaina o si o tātou tunu. I nei Paul Kalame a veo se sosani
o se whaamalosi mo tātou tangata Samoa. E tantonunga, ia i fo inisi vaenga o atunu o lo whana mo mele tātou pukalami tātou tele o aso whaatasi, taimi ese fo ia peo Amerika o lea ilmanatu o lewa le po nei taimi ia e malo, o lo ia ilawa o tau lo whana tau whai whaalong lo mai fo tātou pukalami. Whaamawala lo atu fo ima, so foi vai malu puenga ona ole fa fose ona le fa taunuina tanto proclame le vestal vai ia ona tulanga foi lava tu ngia le marfia ia o fa noi mai ai foi sunga le ole vestal vai ia vi le tua o le um foi tanto filo il nie fiafi fa o wina tanto proclame talo le tua so sani lana onga sunga ia to ala mun fot fa no ia maua le nganga le tua fa so to ia na fionga ia wale whaafunga si o tātou tunu. Lau whaile tātou te talo ia ona, tā mai whaile si tātou pese sunga taitu. Lo mātou ta mai le langi, Iesu Kiriso lo mātou ri whaolo. Anganga pa ia o lo mātou fiso soani, i taimi whainga tā o le olanga o lo soifua o mātou olai nei. Talo nia fiafi se i whao mailo anganga pa ia i la mātou au nanga le nia fiafi marau o nea taitu. Whangai nei o mātou tangata o ni mea whainga luenga, e whaasoa tua ia wa fionga pa ia wale whaafongaanga ana i o mātou tangata Samoa. Talo e whaamanuia i whaafongaanga Samoa malawa, whaamanuia foi la upu, whaau foi la one ato, to ale nia fiafi, i mwhai o la veo se awala e awatua i le whiau li nei a fiafi mo Samoa. Tani ia le mātou te talo i lo swafa Yesu. Amen. Aleluia o sana whaafetai le tua i vi inga manei fo e fatufatunga e sele manei o nota fo o nei pese au mai pele file mu mare o le tua e lau whaafonga maua sa moa me se fo isa o nanga whaata o whaatai fo le usa o nei a fiu matango fil whaafido inga i loto pa ia maloto malu ia e pe o le tūlanga na o no nisi o tua noa le ma alufia ia na uia foi au ala fiso ta inga
ia male sunga fo le au po le fiona le mutua te ulangi a taito ia vi ia le atua wa umisia va yaso le tone atu ne o le sa tatu toi fo i mai le tatu le tio ia wa o te ile o ngā tonu le va yaso le tona ia tu nei e famili se di sa mo lo toi on mali tio fa so se fa fitai ia o le sa fa pe o va tu le fulu va yaso le na ia vi ia la va le atua fu fu nga tangata ia ai le o le fina ngalo le o le atua wa o le tio ia o le na misia i nei va yaso mafutanga ma o tou matua soifua matua i tamama tina no fale ma o tamalawa me se fo no fanga fa pitoa le ngata i nei tunu ia o lo tato tunu pele samo i sifo mo samo i sa ia i mapu i fanga lele i poru ia me se fo longo i pulotu ia i le motu tele i pule ono i sala fai ia le atua to i maua nei lao lao le me se fo le maftanga masani ai malana au na sunga ia teitolo tautua ina si o tātou atunu i le wha leo ina tupe o vi inga me se o le upu o le tua o le talo wha manuia i lau wha fonga sa mo i le neitu la fiafi ia ai pupu lava fo ia se inati wha le anganga au mai fo i mare whare whalawa le tua o la na fionga le tuspa ia tātou te tofo ina ai le na namu mare susua wha le anganga o a fionga i lou so i fua wha le anganga ia ma o mātou fo i ola wha tau waa. O le Ioane Evangelia lon mata upu mua le awhaina pe awha pelo i eilau tuspa ia mo o ele e uli lo sa o le te whalongolongo le tio po o whale ta alo whea lava ia le awhaina ta au fi lava sina mea o ngā ia o lava le nā oso ia mo le māsina o le amatalia ta o le o ngā tutonu fo o le neitau sanga. O le tusia le Evangelia Ioane o lona mata upu mua ia o lona whai upu mua le ama whai tau whila whalafua iai ia whangata mai ile whai upu e se fulu ma le 5. Ioane Evangelia lona mata upu mua lona whai upu mua e whaangata mai le whai upu e se fulu ma le 5. Whamare whātou muanga o le mata upu lea mua le tusia whai Evangelia po le apostolo Ioane ua liu tino tangata le loko. Ua liu tino tangata le loko. Usila uwhaafonga sa mo le ama whaitawina o fionga pa ia le atua. Sai le amatanga le loko, sai le atua le loko, o le atua foi le loko. O ia lava sai le atua i le amatanga. Na ia whaia mea umalava. Ele ai foi se mea tasi ua whaia ele i whaia hia. Sai a te ia le ola. O le ola foi o le mana malama leo tangata. Ua pupula mai foi le mana malama i le pōri uli, ai le Italia e le pōri uli. Na wina mai le tangata mai le atua o Ioane lona ingo. Na sau o ia o le mori mau, ina ia mori mau i le malama. Ina ia tari tonu i ai o tangata malava ia te ia. Ele o le malama ia. Aua sau o ia ina ia mori mau i lea lava malama. O le malama moni lea, na te wha malama ina tangata malava i lona maliu mai i le lalolangi. Sa i le lalolangi o ia. Na ia whaia fo i le lalolangi. A o le i loa lava e ia e le lalolangi. Ua maliu mai o ia lava nuu. Ai le Italia o ia e ona tangata. A o i lato uma e na talia o ia. Ma wha atua i lona swafa. Na ia watu i ai o lea manuia. Ia vea i lato ma wha nau o le atua. O i lato, ele o le toto na wha nau ai. Ele o le manao fo i o le tino. Ele o le loto fo i o le tangata a o le atua lava. O le tino tangata le loko. Sa mau fo i o ia ma i tātou. Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e to atasi o le tama. Ua tumu o ia le alofa tūnoa ma le wha maoni. Ua mori mau Ioane ia te ia maalanga atu ua whaapea. O ia le nei sa uwhai atu ai, o le muri mai, e sili o ia ia te au. Awa o ia na mua ia te au. Whamanuia te le mai le atua, e ala i le whaitawina o lana fionga. Le tusipa ia, o upu mai le fofonga o lo tātou atua foa. E tūlanga ese fo ile mamanuina i le anganga o le atua, na avatu le tō whāma i le ngā. Ia male, poto wha le anganga, ia ie na ia le whaamanuianga mai au ngā perfeta o le whianga inga tua i o lava
i le au fai evangelia ma apostolo, ia manisi fo i ele i awa oina. Ana matua ofo i fo inisi, oni tangata loa le tula fono ma le au fai tikiri, ia i le li wanga le atua, i le ngaluenga le ta ua le ngaluenga mana a le anganga pa ia. O le mata upule nei, sa fai lava le suesu enga i le maalama ua mo atu ma mafau fau, i se mata upue e tātou te toe tō mānatu ai a o saufo i lungo le awala mana ia vivi inga o le pokalame sa te ngai ma le sunga ia teito le au soifua mātutua ia se singa i mauta ngase ngase o se wha amanu ianga lava. O saua ma vivi ilo loto i le atua atonua o le ngaru lue wha atasi mea uma mole manuia o le vi inga o le atua me so na tangata wha atutua na whaila varsu usu enga i le maa lama o le aso sa wha ai o le nei maa sina ia au tātou sa uni pe tātou te au lia le amatanga o le masina o le o ngā tutono le vai aso peona maa ua le whaafiro inga le usa o nei. Mo mafau fau i se fe au e tau pa leni tutusa le fo ina maa ua le whaasoa le sunga ia teita pa sunga le lia wao. Ia le tu langa o le. Ne ai ma se isi sa mo po fea lea lala maa fifio mpapa au turi mata i ale mai moanga ata e hau. Le mele tupu iso tātou atunu pelo sa mo isifu. Ia ile maa lo tuto atasi. Nasa ili le toto o nisi o tua mama tua wala lango mai tia sa. O no fale mo mafau le tā ua o le mata upule nei. Pe ato ma natu ia ile alo pele o le atua. O le atua e leva aia e fofonga ma o tātou mata. A ua fio mai e liu le tangata e whaapei o oe mau. Le ana wha ingoa lava e le angelu i le lafisanga ina ma le tinao le tama lea e ta o le tama o le valo anga po le tama o le folfolanga o Yesu lo ne ingoa. E le wha ingoa ina e se tangata. A le tusi whai tau le ne tu la fiafi. Ia o lea iai ma le isi le na mua mai. Na wha ingoa la le tangata na e lona ta mama lona tina. O le tā ua o le fisota ingo ingoa ia e luai au mai le tātou tusi whai tau. Tātou te iloa ai le tō wha a le atua e leo o ia i se sila fia ma se iloa o se tangata sala. Ai alona tātou malamalama o na ua matu atu watu alo tātou vai i le atua. Ai wha susulu mai ai loa e le atua le poto le ua wha alupe mai le tātou tusi whai tau o le malamalama. Wa ale ai le malamalama e le manino se me tasi tātou te whaia. A tātou wofo i asi o tātou a inga masani na asi ai, mai se lava tūlanga o pongisa. E te aru atu loa e tū te wa ai atu, pe tūlo usaba e atu ele ola moli. O le vaenga e whaia oe lo to e aru ese, wai mautinoa o laua, le o iaipo o tōwha whale a inga. Ai whawhetai i le atua, i le whe au manino le nei tūla fiafi. Wha lupe wha upuina e le tūstala, ua liu tino tangata le lokou. O le loko o lo fa ali liwina mai le nganga e leni ma le nganga e pelu o le nganga o Yesu lea o le atua lava foi le tala no ia ile Yohane le vale evangelia o lo mata upo fa o lo na fai upo luas fu ma le fa o le atua o le nganga lava ia o ila to o eta po ia te ia e tau o na tapua ia tu ia te ia ile anganga ma le wha maoni. E ala ona tari tonu ma wha atua ma tātou tāpua i le atua. E ma fua i le malamalama o le atua. Nai lo fina ngalo ma lo loto. E hafua i ona tātou le wha mamuluina. Le malamalama o le ola o le atua. I lo soi fua ma lo ola. Wha mairia. Vaenga a mata lava o le tātou tusi whai tau. Sai le amatanga le lokou. Sai le atua le lokou. O le atua fo i le loko, o ia lava sa i le atua i le amatanga. A tonu o iai nisi o le au keusiano, ma nisi fo le au wha atuatua. E wha pe ifo o Yesu fato a pia mai pe fato a ia Yesu i le whengainga fau, i le taimi lea na tō ailo na tina, i le tō mai le anganga pa ia a o fau tane atu, ia Iosefa. A o lewa manino. Sa iai lava ile foafoanga mai le amatanga. Yesu ile fina ngalo le atua. Ale wha maonia ile whai upu mua ma le whai upu e lua.
sa ile amatanga le loko o ai le loko le me fai fo na li liu isi tu singa lo o mai lava le feita wina le o sui mai le loko ile upu sa ile amatanga le upu sa ile atua le upu o le atua fo ile upu o Yesu lava le sa iai I lona tama le lai esele mana iole mo moli na mai Ioane le papatiso e ui waleva na oti Ioane le papatiso au le uto e tala me le apostolo Ioane le mori mau lava lea a Ioane le papatiso sa ile amatanga le loko sa ile atua le loko o le atua fo ile loko o ia lava sa ile atua ile amatanga ona fai mai le amar fai upe lua na ia faia mea umalava ele ai foi se me tasi na faia ele I faia e ia o ai lea o Yesu le tala noanga iai le upu leo le loko lona winga le tio alava le misiona Yesu inisio ana mori mau na ia feta lai atu ai manino ma fa loto tele lona au so o le tama e to tonu o le alo foi e to tonu o le tama e tumu ai tutusa le mori mau a Yesu malona tama po lo tato atua foa famailo le vaenga le fai upo e fa sa ia te ia le ola o le ola foi o le malama leo tangata e longo fia e tato whenga inga tausi po sunga I wha whenga inga ma whale tua o tātou mātua whalengang. E longo fie lapa le mā moe na lafu ua le ia te ia le malama ua a mata una le fia I le loto a ua a mata una le toia nga I atu e tāpua I malu ma ua atangia fo ilona soifua le toe ola I le olanga whaia ina le whama ia le whamatalanga le apostolo Peteru e sele le anga o lo tātou loa le tala le lei, ai whaatusa I le tātou toe fo I le olanga whaia ina. Ona whamaira le apostolo Peteru, ona pei lea o e maa mai tātou umatulou se whamatalanga, ua pei lava o le uli ua toe fo I lo na lava pua inga, I le male puaa na whaata ele ina, ua toe fo I o ia e o pala I le pala. Matau tia iau, vaenga ia mo mori me le apostolo o Peteru. Au le ua au mai amo I tātou le netu la. Sa ia te ia le ola foi o le malama lea o le tangata. E alau na le toi va ia le tangata. E alau na le toi tala noa le tangata. E alau na le toi mawhai ona va ai le tangata. Ina ua ave ese le mana va ola. O le ola na a le atua I le tangata le whamairike ne se mo mua alo na whai upe fitu whamai o na whaia lea le atua le tangata I le wefu le ele ua taatia ma ua atoa mai le tangata a ele aise ola whamai o na punou ifo lea o le atua ma manava I ona lava ponga ifofonga o le ola I le wefu lea na whawai oe ma o na avea ai lea o le tangata matangata ola e tataula ona e mita matatou fia whaatas matatou I o ina le mori maulea Ioane le baptiso le watoe au maia e le apostolo Ioane po le so o Yesu mo tatou o le ola le mafua I ona tatou I loa le atua o le ola o le malama le na le tatou te tali tonu ai I ana fionga whaauina whaalongola I le tāua o le ola e alai ona ta oto mai le pongsa ma fofola mai le malama o le atua o sila u whaafonga lai le whai upu e lima. Wa popula mai fo I le malama I le pouliuli. Ai le Italia le pouliuli. O le whina unga tele le nā, le e tupu pea I aso uma ma aso te itasi. O le whina unga I le vao le pongsa ma le malama. O le whina unga I le vao le lei ma le leanga. O le whina unga I le vao le ola ma le oti. O le whinaunga foi I le vao le atua ma satani o ia o le pongsa. Se amu ia whaafitai I le atua e ia le taritonunga tātou te ioe whaatasi ma tātou vivii ma tātou whaamanu ma whaanene ina le atua. O ai I tātou ua manatu mai ai le atua le mawa aia e ufofonga ma o ma ua nei mata.
a o lea wa ia whaapupula ina o fofonga mau mata i ana fionga pa ia e ui e le haise taso i tātou ua wa ai manino atu i tātou mata whaale tino i le atua sili ese na whaia i tātou e ui foi o leana liu i le tangata le atua e ala ia Yesuro na alopele na mawhai o na pai ai nisi na mawhai o na whaalongo i ai nisi na mawhai o na lātou whewai matau mafa matala noa whaatasi ma mata i vāvenga na whaia e le atua e ala i le malama na liu tino tangata ma tātou manuia ai tā ua i o le whai upure lima ua pupula mai fo i le malama i le pōri uli ai le italia e le pōri uli o le ata le tātou te vaaia nei o le whaingo fie ia o na tātou talia o le lei ai o mai loa sai tianga e o mai loa whaafatia tā mai o whaanoanoanga o le ita o le popole o na pongi sā loa lea ma le toi susulu lou malama ma lou malama a o le finanga loa lofa o le atua mo o e maa o le kerisiano whaatua i le atua o a lava luluunga ma sauanga le anga satani e ta tau o na tātou whailo atu i a satani mana au le pongi sā ele ai foana o so fainga e pouli uri ai le malama o le atua i lou so i fua malo ola e ele tarito nunga sa moa ua se taita linga i lau whaafonga le vai aso lea ua umane le aso le nei i le tala lea na tai ai lea lava o loo iai lunga o fisota inga i niusuma upenga te whailangi i alo matama whana o sa moa i Vietnam ma le toi masoia i lava o le soifua, le tuli au pū e le pongisa, ina ia tapele ola. Le tuli au pū e le pongisa po satani, e tau i masoi i le ola, ma le malama le atua, i lana tangata na fai. O le popo lenga le iai lo umafau, o atu nuula, o lo lato fai unga, e tau ia le oti i le oti. Ai sa moa, a fai e mana lau te talo ma lau te talo. Tātou tuu i le atua fai vāvenga. Na te sui se fai unga wha masino. Pe a tusa ma le tō wha ma mana mai le atua. Ia toi au mai ei tama whanau a Samoa. I ona lava lau whanua. Awa tātou te wha pe ifo e le mawhai e le pule e le atua. Le tūla whono atu nuu la. Le anga o lo tau mawhai a Satani. A whai ua masoe le soifua o le isi alo. Le ana malanga mai tama mai Samoa ma whaatau nuu ini folanga mani ofa te tele ua nauni se leni whaatau wa a ua ave sea le marama lama o le ola i le tangata e pele i le atua a o le aungani ma le whaatonga ma mate Samoa ma paa anga le toi whaola le ulua i alofa a whai o lo atali, a whai o le awhawhine o fiu, po o le atali i fwoi po se alo sunga le matua taulangi a taito, le aia a fia i nei a fianga i Vietnam. Whamata o tau le leia o mato ingoa, o le tau le anga ina. Ai o le atua e le a whaina, e le a whaina i le atua, pe te le anga nei, pe o te whasio tangata nei, a e salamo nei lava, e to e susulu mai lava, le malama lama o le ola i ate oe, pe a moni lo salamo wha maoni, e le pe o Satani, pau ale me le turi au pu, e Satani mana au, o le whasioti ma ave ese le ola, i le tangata na whaia e le atua, e fo linga i ate ia. Whamai ia, le vaenga, o le whai upulo na ono usi lau whaafonga i se isi fo i vaenga o le atata wo i ai. Na awina mai le tangata mai le atua o Ioane lona ingoa. O leo lau a tātou vava ai ai i le ingoa lena o tā ua i le amatanga o le whaasoa. Leo wa awina mai Ioane whai mai o le tangata mai fea. E le i tōwhia ina e se isi tangata. O le tangata na awina mai le atua. A maua so uawa noa le lei ono o lo tātou taimi pa anga le tātou whaasoa te nane sa moi ta whae fio le lalolangi o mai mo mai. Na e tango le whaitau le luka non mata upu mua whaitau a toa lava. Na i ai le fiso o ta inga i nā mata ua i ngoi e lua o Ioane le ale papatiso mai Yesu. Na luatu ai Maria fatu a fuafua Yesu le manava o Maria le taupou. E alu ia Elisabeta e te lele so o tanga e a inga i la ua. A e
whaalongo mai Elisabeta i le mori mau le a Maria, e tala fia atu le maitanga tō tu lou lau whaafonga sa mo, o Yesu le fato a fufu le manava, o lona tina o Maria, ai ua ono masina i le manava o Elisabeta, wha mai ona oso leo le tamale o Ioane, i to tonu o le manava o Elisabeta, ma whai mai le tala le lo matua o Elisabeta i a Maria, se amu ia le manava na e whanau mai ai, ai sea, o le ua tetu unai nei Ioane le papatiso, ma Yesu o lona tausonga, e ono masina i matua i Ioane le papatiso ia Yesu, ai tau te maua, le susua o la tātou tusi whaitau i nisi o vaenga ia le ama whaaso soa, te whaitau ina la wha mo le whiu whai upo e fitu. Na sau o ia o le mori mau, ina ia mori mau le mana malama. Ina ia teri tonu i ai o tangata umalawa ia te ia. Pei lava ona amai le whai upo e ono, na sau le tangata o lona i ngoa o Ioane, na au ina mai e le atua, e le au ina mai e lona tinao Elisabeta ma lona tamao Sakaria. Fa mai na au ina mai e le atua, aina wha ai ngoa e lona tamama lona tina, Elisabeta ia ma le toi ina fo o Sakaria. Le ala ua tātou wa ai ai, a o Yesu nata noa le angelu au whaafsa ngai, ma Maria o le a tō oe o le taupou, ma whanau mai le tamatane o lona ingoa o Yesu. Emmanuelu, ua ia te i tātou le atua. A o le ala ufa marifai upo e fitu, na sau o ia o le mori mau, ina ia mori mau i le malama, ia tari tonu ia i o tangata malava ia te ia. Le ai, to e sau Ioane mori mau, i lona tau songa o Yesu, o ia o le malama moni, ai wha mai Ioane, ua na o ia o se mori mau, o le mua mai, e mori mau i le muli mai a te ia, e sili o ia i lona fina ngalo. Wha mai le marifai upe valu usila u wha afonga. E le o le malama ia. A ua sau o ia, ina ia mori mau i lea lava malama. Lea lava a matu lava, ma matu a saputu atu le whaamatalanga ma le launga, a Ioane le papatiso i le au whaafongafonga. Ma ia whaailoa atu, e le o le malama ia, o le tala noa ia te ia. Le anga ua fisiri tangata, o ohe ea o le perofeta, o ohe ea o Elia, o ohe ea o le Keriso, a lea lau matua a matu manino Ioane le na mori mau. E le o le malama ia, a ua sau o ia, ina ia mori mau i lea lava malama. O ai le malama lea, o Yesu le muri mai. O na whamaile o le whai upo iwa, usi lau wha afonga lau whaitawina. O le malama moni lea, na te wha malama ina tangata malava i lona maliu mai i le malama. O le asau wha afonga si o manga o le whai upo iwa. Se tangata e totas, fa mai o le malama e a fio mai e maliu mai le lalolangi na te wha malama ina tangata malava. Tangata e au fiai oe, maha o le tangata taritonu i le atua, e au fiai i la tou o tangata fasi o tangata, e au fiai i la tou o tangata e le i loa le atua. Fa mai na fio mai maliu tino tangata le malama le momori atu Ioane, muri mai ate ia. E sauna ia mori mau, ma wha malama tangata malava. E ala i lona maliu mai le lalolangi. Fa mai lo le fai upo se furu sai le lalolangi o ia. Na ia whaia fo le lalolangi. A e le i loa lava ia e le lalolangi. O le wha noanga lea. E le wha pe wa atoa so ma o le lei ma le uso nei. E iai fo i taimi wa matu tu ma iai le tu vai o le pongisa. Pe au ina ita, pe au ina finau, pe au ina ngau malo. A o lea e au maia le ata manino ma le ata wha aloto tele. Ma le ata wha malama e soi, e toi so ona wha malama ina atile ai pea, le malama o le atua o iate o e maa ule tangata wha atutua. Ai a whai ua tau pongi saa. Le malama o le atua i lo soi fua mo tātou ola, ona ni mea ni ima ni mea vai o le olanga. Awane ngalo, o sa tani lava ia e tau mawhai, e ti tina matineia le malama o le atua ia te oe, ma au le kerisiano, au na whaatua tua i le atua. Sa i le lalolangi o ia, na ia whaia fo i le lalolangi, ai le i loa lava ia i le lalolangi, le ai mori mau Ioane ia Yesu. Sa i le lalolangi o le atua le ai, wa fio mai e ala ia Yesu.
fa mai na ia faia le langi ma le lalo langi ai sau foi o ia le malama ai le tari tonu mai le ana ma fa tua ia i tangata fa mai lo le fai upo se furu ma le tasi o maliu mai o ia i lona lava nu ai le italia o ia e ona lava tangata se lau pa se nelo tātou tari tonu fa atasi ai o aina ala langa e tatana mai parapa o aina lato una ia fita ma fa masino ka iafa ma pi lakoma ma ana ina ia fai ia se molinga le tonu malele ami o tonu ina ia fa sa taulo a Yesu e ui lava fo ina fafano pi lato ma avatu le avea ia alana masi ofo na watu male au ona fa mai upo le tusi ia pi lato ia oe nei e mau ile nata ngata ami o tonu fa mai le tusi al fafine po le fale tua po le masi ofo pi lato awana o lai loa ile miti po le fale po le tangata nei fa fano lo ma pi lato tele i loa se me sala ile ni tangata ai ona o le tau manu o ma le tau wala au ma leo te tele mai o tai utaia o tangata la vole nuu o Yesu na lato ala langa e fasa tauro ai ta tala mai parapa pa mai na fio pe maliu mai o ia ilona nu a o le fa no noanga e le i loa e ta ngata to tino lona lavanu po le fea ngai ngale tu Israel fa fonga lai fa upo furuma le lua ta to anga ia tu nei toi fa upo lo toi a o ila to uma ena talia o ia ma fa tu i lona suafa na ia vatu iai o lea manuia ia vei lato ma fa na o le tu fa mata ele o se fa manu yanga sa mo fa mata ele o se la e fa le nganga i lo so i fua ta to te tofo ina ile na namo le nia lofa le ale wingo le fa mtalang ta to te fiu e tau sa iliso ta to so tanga ile a inga tua i peletania ile a inga le longo a fo iso tato fo ia tunu le a inga sa mali toa ai o a inga e ngata ila lo nei a o le ufa mari fai upo furuma le lua e se le taua a o ila to uma e na ta lia o ia ma fa tua ilo na suafa na ia a batu ia o le manuia ia a vea ila to ma fa nau le tua fa fetai ia Yesu le malama lea le ola lea sai le lalolangi o lona toto le ua faa lupe ai o e maha uma i tato uma. Tu sa lava po le arsi isi o manga o lo so i fua malo uola. A ua ta ua o e talu le toto ke wiso, talu na nami o tonu, talu le urua ia lofa o le atua ia te o e maa. Le ua a vea i tato ma faa nau a le atua. Se vi ia le atua. Faa fetai i le atua i lona fina ngalo. E leo se atua e va ai maua lalo. I le tangata ola na ia faia. E leo se atua e fai longa tangata, a o le atua e manatu mai mo o e mau. Na fio mai ailo na alo le neila lolangi, ina ia lave ai, ma faa ola lana faa nau leilo loa i le angasala. Faa fonga fai upos furuma le tolu. O i latou, ele o le toto na faa na wai, ele o le mana o fo o le tino, ele o le loto fo o le tangata, a o lea tua lava. Ta ualana i vaenga faa i ule o e tatou faa soa. E se le ta ua. Fai asilo loto faa le nganga. O i latou, e le o le loto na faa na wai. E le o le manao fo i o le tino. E le o le loto fo i o le tangata. A o le atua lava. Le e se le ta ua o le vaenga mo. Mua o i latou, e le o le toto na faa na wai. E le o le manao fo i o le tino. E le o le loto fo i o le tangata. A o le atua lava. O le mo onga o le atua. Le aseanga sala. Le hafo i seanga sala. Le uche faa pele ina. E mana o mia e le atua le anga sala nena. E ave ese matato wola manu maloai. Ne te wa avea o se mea. E no fotu maua isa atani lo so i fua malo wola. Mata pe ina ai. Le malama. A le faa no noanga. Ne te uai. I le oti lo so i fua malo wola. Ai o lo e oti ele o yate o ele malama o le ola mai le atua. Faa fonga lai nei toi fai upu faa i ule fai pasu faa masu marima. Le alala fai tawina le fai pasu male faa. Waliu tino tangata le loko, sa maufo o ia ma i tātou,
Na mātou mata i lona mamalu. O le mamalu lava lea o le alo e to atasi o le tamā. Ua tumu o ia i le alofa tu noa. Ma le wha maoni. Ma naia ia o le mori mau e Ioane le Papatiso. Piona o whai atu e te lele so o tanga e relate ia Ioane le Papatiso ia Yesu. Le wafa mai ia le whamatalanga Ioane le Papatiso le wato e mori mau iai le apostolo Ioane po le so o Yesu. Ua liu tino tangata le loko sa mau foi o ia mai tātou mai le ua liu i le tangata. Whaapeo se tangata anga sala le atua e ala ia Yesu. Le ngata ua liu le tangata pi o e maa o e iai la ngona tangata, e iai le ita, e iai le fiafia, e iai le onosai. Ai, o le ua liu le tangata. Mana tua foi ia le taimilea na fuli ia e Yesu, le au whaatau lupe, ma le au whaatau oa. Ma ia whaonga ina ai le mai tua iti, ma sasa ila atou le manu, ma ia whaapea atu. Au atou te whaia le malu po le maota o lo ta maana o e whao mea. Tautou te ilo ai na ita fo ie Yesu o le tūlanga whaatangata. Au le au maia le isi mai moanga mana ia. Wha mai ua liu tino tangata le loko sa mau fo o ia mai tātou. Na mātou mata ilona mamalu. O le mamalu lava lea o le atua e to atasi o le tamā. O le mai moanga lea Ioane le Papatiso. Sa ua Yesu ma le mamalu. Mamalu e to atasi o le tamā. Wha mamalu ina e le atua lona alo pele ua tu vai le lalolangi. A ele i sau a Yesu i se mamalu wha le atua. Ana sau se mamalu wha le atua. E whano uma i lātou o e mata i ai. E ui le mamalu le na mori mau i ai Ioane. A na sau Yesu i lana misiona i le whaatua mai le atua. Mao le nā whaatua i le i se taimi na ngape ai pe whaia ina ai le malama o lona whaatua ola mai le tamā. Wha mai loleo le whai unga lava le whai upu le suma le wha. Ua tumu o ia i le alofa tu noa ma le wha maoni. Alofa e tu noa. Le alofa tu noa po le alofa e unique o le atua mo le tangata. E le pe o le alofa o le tamā i lona atali i malona fine. Ia ile taimi e fitu uai, ia ile taimi e tuli ai, ia ile taimi ua sasa mafua e se tulo. O le alofa o le atua na te sila fia. O le ase pepelo o te whaia e le o iloe e le tamā po le tina po le atali po le afine. Le afo isa ua upa lafu e whaia e lo usone ia fiua e le o iloa e fiua sa utala fatu. Ai wane ngaro la e sila fia e le atua. Whamai e tumu o ia i le alofa tu noa ma le wha maoni. O le alofa tu noa na fio mai mani mamado Yesu i lana misiona e momoli i le wha maoni ato otoa mai le atua le ola ma le malama le ana mori mau ia Ioane lona tausonga e le o ia o le malama ai le muli mai le ua sau o ia o le teu wala o ia o le mori mau mo le malama ola e muli mai o le ngole na malama o ke riso Yesu. Fonga loa lali fai upu muli, fai upu suma le lima. Ua muli mau ia ne ia te ia, ma alanga atu, ua whaapea. O ia le nei sa hau fai atu ai, o le muli mai, e sili o ia te au. Awa o ia na mua ia te au. Amen. Vi ia le atua, tau te sila fia, se fe au momori mo i tātou. O ka se loto ina a maua lalo o le neta ngata o Ioane le Papatiso. Pe a mawhau i elan sauno, anga malana mori maru fai upule suma lima. E uia o ia lena mua mai e wha alau le lei. A ele o taha ua Ioane o ia lena mua mai. Ile fai upule suma le lima e se le taha ua. O ka le taha ua. O mai a wā o ia o le mua mai a te ia. Matua ta ua le mori mau. Tātou te ilo ai, e le o se Ioane e fia mata mua se tūlou. E le o se Ioane e fia niwali. E le o se Ioane le Papatiso e fia ave le ingoa leo le au. Le hale maa nei o fuafuanga. E te wha mua loa le au. Ma o wha mua le au o oe ama au.
na fōlinga le ua tau mia le malama ma le ola o le atua na ia fō ina atu ia te oe le malama. Ia, le alala o whaitau ina whai upu muli le to e wha matala ina tili ai pēle whai upu e sifuruma le lima. I le mata upu lava lea e mua lona whai upu e rua iwa leo lau whaitau ina mo lau whaafonga whai mai. O le tae au o wa ai atua i o ane ia Yesu o mariu mai ia te ia ona whai ane lea. Whaauta i le tamai maa moea le atua na te ave e se ina le anga sala le lalolangi. Le ale tae au lea. Le tae au na tu ai o ane i te tonu o le vai lea o whaiana na baptisonga. Va ai atu o sa vali po o fio ma Yesu. Sa watu i le o ngā te tonu o le vai o ritana. Whaafsa nga i ma Yesu. Sa unua leo Yesu. Au whaaro longo tangata. O te lei whai atu e ia te o tau. O au o le mori mau. E leo le atali e leo le tangata. Lena o whai atu ai. Leo wa fio mai o ia. Na te ave e sea le anga sala le lalolangi. Ali liu se isi whaupunga. Na te ave e sea matawhia ese le pauli o leo le pongisa i lou soi fua malo wola. O na sa uni lo leo Ioane e papatiso Yesu. Ai whamai le tala Ioane Yesu. E le te tauna o papatiso i ate oe. Moni le le saunoanga Ioane. Ia papatiso i le isi anga sala. Ai whamai Yesu ia Ioane le papatiso. E ta tau o na whaatau nuina o mea tonu uma. Vi ia le atua, ia o se fe au le nā mo i tātou, o le fe au o le amatanga, o le fe au foi, e toi whaatini lava le fofoanga le atua, i lana lalolangi, e le whaumatia pe talepe ina e se pomu whaaniukilia, o se ata mai o se atu nu o iaini, mea tau whaaniukilia, ne i whaase se ina i o i lau whaafonga Samoa. E wha umaina lava le nei lalolangi i le polo kalame le atua o ia le loko o le ola. Ai o ia foi o le amatanga ma le ngataanga o mea uma. O ia foi o le mua ma le muri. O le atua e mai le vavau. E o atu lava i le wha vavau lona ola. Lea e te soifua ma o ola i lona alofa. E ala i lona malama. Lea ua launga te sia ai o e matatou talia le nā malamala maola, e ala i ana fionga tala ngata, e a mata, e o ngā tutonu, e whaai ufoi, i a Yesu o ia o le malamala mamoni, e pe o le mori mau, a Ioane le baptiso. Whaai ua tuai leo sa ma ua unanga le netu la fiafi, mai ane le, ta po inga fo il matua taulangi, ma tiute a mata sunga ia teito, ia, ona o leai tele tatou au le masi e atu foi tama whanau o Samoa i wha moe ata au le tatou malotu tuatas talo i le atua tapu au ina fofuanga uma se tatou malo wha fianga wha leanga nuu au siva o eo le asavalia tae au mua maota foi sa masani ona tatou isavalia o tatou i Samoa yo i tatou foi leo le atu i atu le muripanga i ele tatou nunga ia e sisi foi le fua ia matou i nei i au kilani a tae au, ia whapena fo iniso vaenga o au sitalia, ia i whaai ua toaile maa au nanga, ia ona o le sa au ni atu le au asio manu, ia mori sa iringa siampini leo le kirikiti fa sa mori tupawali ia tae au, ia ma le au maa losi fo i lea mai le ainu sami le fanga, tasi ale au leo le asio siampini le tupawali, wa leo umare suanga siampini anafi le tupaw tamaitai, ia o leo le a mana ia le wha moe tae au, ia le au le asio mato nuu, ma umale usone ia fiu, ia sa mulumu foi lo uso lea o au lisi wha te taimi lea tani fo le vau, ia o le utoi le lei, o mai i neu wha pai fo le talen, ia au te langona fo ia o le sapo fo le sunga ia taito e le whaia ina leanga fo iu, o au mara rosi, te o tau wha pio perungia sa mo, ia ua matou li taia foi matou tu lo tau wha fonga, o le te talo ia pou li uli o tau tino, ia sulu ia o tau fina ngalo i le malama, e leo le manu malolo, pe manu malo ia maua le whaaro whaninga. Whamanu ia le atua, wha moe a tae au tani fo le vau, ia mai se foi, o le aini usami mai le whanga, whamanu ia foi, ia i le va e tasi mai se o matou motu le a filo so ona whai foi ia va au polu, ia e te fua va i atu e tolo tu foi ai luma le tamauri, ia alai tau pati atu ia va a tātou upolu, ia ai whamai upolu tātou atunu e le siri lava le tai, i le tapua. Ia whamanu ia le atua Samoa i le wha moe se a tātou atu nuu a tae au o lau te talo ma lau te talo
e mana tu ai ia oane ia ni mala yafe na ia vi ia le atua le wha moe o ina whai uina ma tele i pia se vi inga o le atua tatou whai u le tanu whaftai ta mamo la upu whaftai le mana malama wa e toi whai lo mai e te tau lava o na ia te i mātou le nā mana malama e pe o na mori mau ia ioane o le ola ua mātou maua e ala mai a Yesu lo walo whaftai le nei tū la fiafi toi maua la mātou maftanga fia mana i o mātou tamama tina paanga masani ale mātou pokalame i New Zealand nei Australia Hawaii Amerika so safari la lang o lava ia tu moto le Pasifika ma Samoa lua ma so se tasi o fonga mai te talo ia suruia fo ia olo ia ile mafatia i mai fa umi mai tu mau so i fua matua fa dia ia meso ni so fa taunga ina te moni ayo fale mai ma ayo fale pui ia susulu atu ia ile upo le ola ma la tu to Italia ma la tu la fua ile ola ma fa ina a Italia o e Yesu le mala le ola fa manuia mai la o fio fa mangalo mai na malanga tu fo ile ala leo ina i maua e lo wanganga fa manuia fo ia taito talo fo i mantua si ona fale tua ma le no fa alo le ekalesia fa manuia mana to fo ni wa fo lau ia mese sunga ni fa ife au i Amerika Samoa le lato fo ia so tapua ia taia ia fa pena ona mana le upu fola fa manuia pa anga masani ana mato upo kalami ni so o nanga o muri mai le leitio ia iai le file mu ma le manuia o lau fio tu mo mai o mato ulo malava le alofa tu no lau file mu Yesu Keriso a to aita ma male maftanga ma fana ma lo nganga sa ne yo o ile fa va lava amen See
Sili Yesu. Si pangmania aleluia worship team mai to pa mai atuai tato to e por clan poi to Paula ola le no ya lofa tpena ina sunga to ina ya feel kuini ta ana sunga to ina to ala mana foto fa no moni fa ma no ma fa tai sunga to ina tpena ina nei por clame famlia le li mese o le for ina le tala le le Yesu ke riso Moa ni anganga mo ye malona ma. Los fa ponga tato por clambe. Toi fa ola le ulwa ya lofa ile sa mo moa mori alo to so forma tato vola mai se ona. Ona balu vidu te ona tana le tula iva ya tato se le toi por clambe nei po mana ma no le pomoni te pene nei pasta titi salpea per to ya tania. Tato no mano le ilo ta po inga ya mai se fo fuanga malo pe ona le awa e for si firma lo tato tuno fa na tuino le ono so fata sanga talo ona pule na yo tato tangata e le to ilalo spa malu o tuno mamau ya le o pule la vai o tato tangata lo tato malo pa vai papa ya mana tua e tai tai o mano fa vai papa o tato mano fa vai le tua o le fa maoni o me silinta o le fingalo lo tato tua ia fa fo ia to lona vi inga lo tapena mai ia le sunga pasta titi salpea mar per to ia tania ile tato por clame man ole pomoni patala patu ia sila lo alue mai lava ile civic admin ia male to ia langia ptaia kalo pai manole mai Rachel Sipa my cleanliness ya ano lava papai ba sai e rome kano fai lo tele atu ya male sunga ya so benefiti ya man perto ya Maria man no fano i sama ki papai tele mai la tolo va penana ma puto mai a lo fa tele atu mai le tato vinga le tato se e to por clamer nepo via la pasa unga Samoa.
Pila upea le talamoni a Yesu se whakamani o le PIPC mai Newton ina ua tau lai marita tau taimi toi lua mirute o na tāra o le tulai iba le tautua le Radio Samoa Spulima iba tōru a mo patala patu ia taimane solo so mare ainga papatai tēne lama mapata mai le fiapi lewa tāpira mai pasta titi sa le pēa mar paritua ia tania mo le tātou toi proklame re nei po Manu Manolo Kunis. May alam pa kung asama. Hallelujah. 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 E leise si atua tutusa malaua fio. O leo lo soifua e whavavau. E pa ia, e mamalu, siri ese. O le tuami o tonu lau fio tama. O le whamasino sili. O le pule awa o mea umalava. O le pa ia o Israelu lau fio. O le au foi o le kalesia e ala ilo walo pele o Yesu Keriso. O le na mo ia lofa mai. Amen. Whawhita ia lau fio le ne iaso le ne foi afiafi. Mauti noe le foi fua lau upu le ne foi afiafi tama. Praise God. Whalia i lau upu tama le mawalunga ma le sinsiria se lo walofa tu noa na maliwa i lo walo pele. Hau whengau yo ia ilo wa nganga pa ia. Atia la wauna whatawa. Sitiri o wala sitiri e se lo lava lo fatuno. Lo fina ngalo lo whaitaunu e leo le loto le tangata. Whawhita ia ma le loto e whamaulalo i le mauti noa. Hallelujah. Awhinga luenga. Whaia ina santani ma le malosi o le pōri udi e tau mawhai so se teimi so se mea. O tu sia i lau upu o whaia ina e whavavau. Amen. Ma tu te tau tino ma le loto e whamaulalo.
Sa tani mātou te lewa lea iau tonga whiti whaiaina. Tu mau ia te ola vi inga nei ma so umata ma. Praise God. O aolo whai whalo loi lunga o tangata. Hallelujah. O e o salamo moni ma whatua tua ia te o Yesu. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Father, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Praise your holy mighty name. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Vi ele li nei fo itu la le fiafi. E fa pena ona fatalofa mo falofa atu tatou po kalami e manu malo le upumoni. Si o tatou atunu pelu Samoa ile nei vaenga le fiafi. So i fua manuia ile alofa malanga le le atua. Fatalofa tua isunga fa whengainga mo la tau fatua. Au sina o Samoa se ia o lava ia luma whanau witi. Fatalofa atu. Fatalofa atu foi tatou paanga masani. E lo fa pena ona manatua le nei po kalame fa o ngā ina ila ona fatawa o titi salepea. So i fua manuia. Praise the Lord. Fatalofa atu fo i tatou viewers i lunga Facebook. Le YouTube i o fea level o au atu aile. Tau tua le nei ala leo. Fatalofa atu. Fatalofa Praise the atu fo Lord. leo ona ia taito ia. O tu le foi le nei a fiafi. Malo lon sai, malo linga lui. Whamanu tele le tue lau sunga ma le ainga. I Amen. whangaluina lava le auso le nea fiafi. So i fua manuia i le alofa ma le anga leo le atua. Ma alo leo lau auna i le atua. Ma alo le alolofa i le atua. I ona la sila lo fata alofa le nea fiafi. Le sunga ia titi sa le pia. La avia ma afe aua le atua le nea fiafi. E ui lava e whatau wa ao ia. Ai le whatau wa ale atua whapena. Ona fisosoani ia te Iesu se taimi tau alanga ina e le upu mai la fionga pa ia. E ale fisosoani ia le angang pa ia. Whamanu e te lele atua e lau sunga. Ine afiafi ia me se foi le whafonga anga si o tātou Amen. atu no pele. Vi ia le ali. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E le ilawa se tutusa malaua fio tama. Whamanuina lo suafa manu malo e whaavavau. E le ngata i leo langa nei au leo la tali. Ia. Whatalo whatu le nganga whaaloalo. I sio tātou atu nu pele nau wha leo atu e siau pele le tā le mawhatalofa. Ia, malo mai dia. Tolu fitu, tasi lima iwa tolu numero mwhaina e walau mai ai. Au ona pia male loto e whaama walalo i le nganga e whaafetai i le tua soifua o lena mo i alofa mai o le tua moni e tō tasi. O lele fina ngalo i a whano si tasi a yo tangata umai le salamo. Ia leli. Praise the Lord. Tolu fitu, tasi lima iwa tolu. Ia, so se Samoa, so se Tulou. Na mia le fisosoani al Polkalame e manu malole upu moni so se vaenga le upu le tua e te mana mia i le fisosoani. Ia leli. Praise the Lord. Ia, o se avanoa taua, o se avanoa na te tala i le tua, whaongai nei leo la whatau waa. Praise the Lord. E wauna lama le nganga e whaafetai. E wauna fwoi ma le loto e whamawalalo. E ai a wauna fwoi ma le mautino. Pia ona e whaafonga sa mua le atunu pele. Ia, tātou te talatala noa e luma le malama. Praise the Lord. Tātou te le tawaso i le upu a le atua. E ui a fo ia e te whaita watu. Ia pese ia fai mai le simau e ese eila ia o langona mamanatu. Ia fai tawina al tuspa ia o lo manino lava. Mai le vavau e o le whavavau e leo le liu o ia. Praise the Lord. Fatalo fatu le nefia fila nganga whalalo, nawa i e mamashika ko wamio. Via le li, fatalo fatu le nganga whalalo. Talofa. Talofa titi, tulepa. Maloso i fu manuia i te aloso. Malosi. Ai tu e luo mo fatua, ka malo lava fa malosi i fia hu ni yes. Ia le li. Tawan mo le e me tsi mam la mai titi ya na e sa no va so ti on tu e sa pe
Ya Italia Yesu ve mo fala o sa langi but he don't rely on the kula fongo. Sa o pola sa o mele. Ja, okay. Ane whamtalanga tuspa ia le ole asavalia nei le lua whetausanga. Talu o na maliu Yesu. Mai lava lai le teimi le o mai lava le nei teimi tate le I lopo le ale umi o te toe. E al whamtalanga na tuspa ia tau lava o lo salamo ma whatu tua ia Yesu Keriso, that's it. E le wika ko se kula fongo o le alava so se kula fongo e whaikau se sa moa marikenese o le whalinga. Only Jesus that was crucified o le tali leo so stangata soifu. Ahoi. Afa fela fa mai a soli tu la fono wala ngasala. Ngasala matoli ko tawi la ngasala o le oti. O la la para matoli foi o le hui semelo te no foi tawi fa mai Yesu ele se o tele tu la fono ana sa fa ta no tu la fono la so na tu mai tu wa. Okay. O fa Yesu na te Yesu tu la fono pe me fa le fa ga la sa o le na fa ga lo Yesu la sa ta malo lo mai ba. Ma se ma moele no pa ulu. So la so ma na tu mai tu. Ja, lena sau nola sunga si mai le mol maule tu se matayo. O te le sau e fa le ngana o sau e fa tonu e tala no it's the prophecy o le afa tonu. E le tala no tu la fono se furu le tau alanga le totele. O le tu la fono se furu it's there. Na le awa oa ia te oi e malama mai o lai tangata Israel le a tala no le mengo le prophecy e le kalango se kula fonga kalango le valo anga. E ele te me whataunu, wai o le winga lana lupa Yesu, na usau e whataunu. Lena whataunu ilungo sa tau. E te whiu e whaitau le tasi o te furu tu la fono, o Yese valo anga e whapea o le awhio mai Yesu. So that, e le kusa malamanatu o te o tele. E si ima i ku la fonga e whapipi ai. Okay. O ye kaku. Yeah, o kaumauak. Via leri. O le na tausia na matango fie ia pe fo manino. E si fo to tele o tatou ia tulanga tula fono le tano tu sila salamo. E na fio me lo Yesu Keriso wo feli wai le me. Ma ia mose le tula fono o le lofa tu noa ma le memoni na o Yesu waltari. Yeah, because I think also the other thing is we are now saved by the grace of God. Yeah, the grace alone. Mena tau tino ai Paulo fe mai o Paulo le Israel o ka uelo ni Israel o Paulo le Israel ale o tau tino le Israel o popula mate le Israel fe mai a sole o ki le sau fu lai lo so fu fa Israel na o le fa maulalo ma fa tu tua ya Yesu Keriso pe tau wala tu silanga luenga lo fu Say fa mai a titi fa mo e le tu si po o lo mai fa mai we no longer live under the law but by the spirit sawa. Yeah. Ele luor ko nitum tau putolu na tau wai fe mai ele tu se fasioti ele nganga faola. O le tu na tapenai na tatu e vea mau auna o le whenga inga fo. We are still serving the same God. A wala ui e tatu ele ui tatu fa whenga inga tuai. E ui tatu lalo le lofa tu noa. Le soi fuanga fa whenga inga tuai. Le lavanga kawa soi foi sika mai kiki foi leo pekeru ala ui kukongo le faala tanga. Fa iatu le tu ino o faali e te tauna mamoli le whea ue wha malamalama. Ma fa manuia sko inga foi leo ai. Ai le ngol going, ke sila fia. No ngalo ke. Kone lio Kone lio. Ya, nana fa ia tu e fa ali tu ai le na i lol fa linga. Ya ai inga wa a meu kanga ka fe mai. Sorry, ko ke lol le ia le o ku ma ko ia ke ko lala ba le wa nga ya Yesu ala mga ku fa isala edu, ala mga ku fa isala edu. Nga o le tua isala edu umalalangi. E wha maramlama nga lua le ngang pa i o le tu mai, kuirunga, savali, nga lo walwal me whasingo e kia luai, e il tanga tale la wha manu eina. O le tamaloa lea o le nu ese, ai au lumo le tua na nga luenga mana me whai. Kone rio lea, le na leina wha manu ia. Yeah, let's say now te maua ko tu spai fa pe whatever is good for the Jews is good for the Gentiles. Some of them, not under the grace of the Lord. Kalangole grace of the Lord, ia o nga menga lenga ka o nga mga kula u Israelu ka ai Yesu ima langa ia Israelu ele leile la ko o la kausi sa paki a sa Yesu fa mai Yesu le ai le nga o au sa paki kon ko wola e fa longa ku Israelu ai soli nga fa mai ngai la ki sa mai dunga ke le usika sa paki a fa melo po Yesu anga ko malam lama le lo ku kalango ia mo ko pupula ia pat a one ngalo ia te lo so ma sa mo fa fonga e le fa ta wasoina fuina Israelu
lalang ka waso Israelu o le lofo le tua le ufa safua ia tātou te ngata Samoa i tā ua o le whanaunga to sa nu ese wha pau sa le ese wha moe moe tātou e ka waso la Israelu alua makala le whaiko koa ia Samoa urufale e le urufale la o so fafo se e le urufale voi le ka whao so kum le ai mua i tā ua malaunga ina le salamo ma le whatuatua o le a walanga o kako urufale ia Yesu na fasatari. Ora mera kupu ya Israel ke mingi ora mo ingili si maka e makara le si maka. So so tu. Ia sa fta ya ti ia manuia le proclame ne yes. Tui? Ia. Tilepa? Ia. Ia, viereri. O le so so tu na tu se matulanga ia. O le fafetai le tua. Me fuina e tu loa Samoa. Tati au au na malfa maulalo o no wala au le tua lo se vi inga lao titi. Ai o wala au le tua na wala wina le loto le tala no atu. Ya leina e fa fonga ka kala kuspa ia martinesi o falinga. You are most welcome. Tati le tala no e se vi inga o se si. Ia o manga ia o kalongoi lungole. O le mele. Ile fe sosoani o le nganga pa ia o le tua. Praise the Lord. Ia mata Kia maule, tūsori. Samoa le tunu bele. O tau tia na, o te whawhetai ata i te i le tua. Na, ia. Ngā whako whawhawu se, mai uso ele. O le tau tia le mea. Ta te whamau lalo alo ta loto, ia lang lau le si walau. Patalo whatu le ngā whalo. Ta lofa. Hello, malo se fua. Sio walofa. Ja. Hallo. Hallo. Ja. Nou fako la si e koe kam whai mai. Ja, viereri. Ne te ua wha peu wha le kogula le waia le mele ke whangai. Ia lai talo mai a se uso le sunga le. I rea wa o lea i o le fui e le o kalango mo ia. Talo fatu? Ia, mara se fua sunga. Se fua manu le sunga sa whareiga. Hello? O ia mai. O na ngona titi. Se fua manuia. O le fi kalango mai li la mai. Sui. Hello? Hello? Malo se fua. Hello? Não sai lá titi mai lava ta ma fa mo. Ta lofa. Malo se fua sunga. Ja, se fua manuia le. E fua ia fia. Fua le no le. Ja. Ele si dia kamen mo na sunga sa te. E se fai no bude papel mana e tele ia sa tanga. E su ke viso malo malo to so ko mamalo. Se un sai mai. Ja. Tulolo le fa kwa se kia ku kamela. Ja, se so no mai fa mo le lava. Hello. Hello. Ja, so no mai. Le wa se kia. Ja. Hasta la mo no. Le se si la mo le. E se fa ina pa pa pe o mana italiana Yesu che lui saveva morire mo faola. Ah. Ai tiri a uia vai il baptiso, ma ese fa in le vale. Ja, ma lo lava fa fitai. O le papatisonga o se vaenga taua. Pe fo na fa ingo ai se tasio wa una le tua o yone le papatiso. Ia. Ia a o lalo le lofa tu noa. Taua o lo fa mau lalo po le salamo ma fa tua ia Yesu Keriso. E le angala le uia le papatisonga fa manatu ia te oe o umona fa ia lau filfilinga mo Yesu. Ai le papatisonga le vai e sa o le tangata i le langi. E le fa salaina fo i se tangata i le papatiso. Mo le mau paulo fe mai a o te le sau e papatiso o lo wala wina o le laungaina ma le awawina ma le folofolaina o le upua le tua. So le faina sa pena te dei no Yesu. Ia e le faina e wia le faina mo le mawai a pe chebu e lona taimi tu se ngaluenga. Ia e le se fa salanga. Fa pe a ele papatiso.
ai le baptiso ona misele lo wa no ile o le fa ba e ta sia le tali cha wa fa mo la lo ma fa tu ya Yesu it's by faith e lo fa mal kus pa ia it's by faith ia mal fa po ia malo ka ele ia po baptiso sei tu lo ia pena tolanga se me fa si de toi da sunga e fa tele na mo le upole tua ya le fa mo le te fu malanga no me se no le wala ngai no upole tua fa ma no fa tele sunga mal fa tua ia le li fa se la pasene il matte di ina ma se to do le po kala me no le tio por ti ma te makai no lo sta lo foi mo la sunga mal fa tua o altro vengo le fion po ia le tua ya fa me le to lo sunga ti mal fa tua le po Whawhetai tela foi le mafuta mai, whawhetai foi no te talo mai, via le li, alofa tele atu, whasoi foi. Whasoi foi. Via le li. Ia, ma lo whawhetai, ma tango fia, straight to the point. Ia, whasoa atu tu sa malupu. Via le li, so soani mo tātou umalava Samoa na tunu pele. Alleluia. E mautinoa ia tapua inga la tu tia wa wina pise ia e le papakiso ki le sau le langi. Ia alfainga tala e fisidi ai sei mai ase mau kuspa ia fe me kile sau le langi. Ia onga longa winga malolanga su elu mol kingese su el falinga su el fa for kusi. Yengi ke ukala ngoa kusi kusi. Ole ta ule na tatu tala noa ile mauti noa. E uia na lafo Yesu ya Nicodemo. Remember, hallelujah. E ola vai le temia le maliu Yesu ke biso le yone lima fa melo po Yesu o lato umoena maliliu e toe tutu mai. Ai le maliu Yesu, na lafo Yesu lau pulea, o e na feoti o a mio lelei, e te tutu ile manuia, o e na feoti o a mio leanga, e leo fai mai, o e na feoti o fatua tua ya Yesu, i tua o le whengainga, tuai ai le maliu Yesu ke biso, na o ya Yesu na fio mai, e o ya Yesu, na sa foi peritomel poe valu, o lai lalo tu la fono, ina ia fa sa loto mai te ngata o lo tau waso le tu la fono. Ia ola i le alofa tu noa. Via le ri, ma ua lunga tele na le ta, ole whi au le te walanga i pauru, Mta apa mulmuri tu se ngaluenga, ma kua iu, wafo ia, hofo ia lau so. Nisi lau so, nisi tangata iu tei u fatu tua, me se lau so, le nga teimi, ina wa whai mai wa, taunu watu le tamaloa, Ia, pemele mon maua kangaka ia, tu singa le mulmuri al tu se ngaluenga, bai soli, Sau paulo. Ele ia ma se tala bo matu whalongo ke whale, ngai whaise me whale kongo, ke mira wai ko kongo whale tanga. Me eo whai kusi ala uso le na tau mafuta, le sesi. E whai mai mo maua ngai ala uso. Se paua lea paulo se sumai, mako ke fi whalongo. E ma kua fau ala mako whalongo. Aisea. Bia leri, o le mori maua paulo le tusi le Roma sfulima, o le ato atoanga o le manui o le tala le leile ma mori mai. Lona winga, from A to Z, malama le lei. E ui lava iai mea lilo le tua, e le au yeise si la fia oe, ma lo foi te ngata whatau wa Samoa. Ai ole porka lame le tua mo le malama anga, ma le awala e ui ai tātou. Ai meisea o tātou anu e se. E leo ka kongi isa la elu. Ia, e feso swani a tātou. Langal mea ngā lea lainga se tu lou. Ia na tele le. Le ngasu ma le ngau sa ia ma o se sei nai tangata ma o ana fia ma pese ua fetu o ia nisi ia ole fia isa la elu fua Hallelujah ve matau tino ngā paulo wale o to yeise yu taia po se leni o tangata ua fa ma walalo matalia Yesu le tala no iai le wai te tonu le tino o Keriso ai a fai ele isala mo al tangata matalia Yesu Keriso e ke fiwa la ke ko anga le loku e ke fiwa fai mea le loku. You are still considered according to poletua o oio le tangata nu e se not only that o oio fo o tangata le fatua tua. Anga e sele mengo le aingo le fatua tua e sele mengo le aingo le tino le te soifua mai ai. Tau o tatu malamalama. Fa fitai ai le tua. E matau poe ono le tuse ione, sa mo le tunu bele fa fonga mai tau fi mau fa mole. Le matau poe ono le tuse ione, fa lua na lafo le melea. E le mawhainga sau se kasi ya tiau. Pe ale to sina mai. Pe ale fa tangaina. E le atua, o le fetalinga lea Yesu. O le upo e ave ya Israelu, o le ale wingo le famtalanga. Fe mai paulo, o loo fa maaina loto.
Whatawaso to telo Israelu. Se i uru whalele ato toa onu ese. E ui ala wa ye tangata Israelu wa whaolaina. Ai ole wala aua ia malpurkalame alen tua ia Israelu. Lai poloka, lai kawaso. Mena na lafo Yesu le upulena, le yone ono whemaia, e le mawhaina sau se tasi a jau pe a le to sina mai tama, aisha e le yo le kemi o kou, e koe whaasanga lo le tua ia Israelu temurumuri, whaolaina Israelu uma o e o tutoe i le taimi. But this very moment, while I'm speaking to you, Samoa, e le saus kangakas kausingo skula fongo, e le saus e fia kausi sapaki, e le saus kangakas kausingo sfuruai, perito menga, e le ai masisi o tātou o sāwai. O le mea whanono ai. O le nau o le tamangata sā moe tausi mena. O le ata wa aialena o nei tau waso tātou. O le ata wa aialena e le o amana ia tātou le maliwa Yesu Keriso. O le ata wa aialena e te fia le lotu. E te leo sika i le le lotu. O ai o Yesu. E leo se whaife awe onga le loku. Po le ministry po ai lava le ka le sia pe ko kele malio tātou loto. Wa nauni au na whatau wa fe mai paulo o au toto fa susulesi a o le tua o ie pule o ie whatupu. Praise the Lord, praise the Lord. Ai lo tātou. So se ka le siolo lungo whanga ele nei. Ya la tue a vese la sui lau tala. So se ka le siolo i Samoa. Hallelujah. Wa na o Yesu Keriso le tali Samoa. Po whena te tapu ai ai. A whaina wa o le kalesia nei te iai Yesu koe whapupai ma sesi mea. E alofa Yesu ia te oi. Ai te le sawai. So se kalesia wa wina Yesu na maliu ai te whapupai whai ma sesi mea ilunga. E ui lavo ni meo te tonu al whengainga tuai. Let me remind you again. E te le sawai. E se ai le whaavavau e ulu whale ai le tangata. E ola, ma tausia, ma wawina, ia tūlanga e whapea. Ta walanga paulo tusina kaltia lima whemaya, ta lofa le tangata manatu e fia ta uami e tunuina i le tausinga o le tūlafono. Lua menga e kupu ai, te te ama Yesu pa una i le lofa tūnoa. Wow! Ia ake ke alo ma Yesu, whaimelo pa Yesu, a ole ai e whaifua, a ole ai e ke le mawhaia, a ole ai e mawhainga kū, le kou whalisa, ai ta lofa le tu Yesu i fafo. E se wha malamanga, e se wha mauninga, yes. O le kale sia mulmuli lava lauti kaya, le tusi al whalinga, whema ia, lauti kaya wa whai mai wa tamau ainga. Ai sila i mai e whai ngā loku. A pisa ngei lotu whaalainga i ngai loku yanga ko mai e tu lowe le ngā tia le me ko kisi male, ka iki a, me o loku e whai mea mama, a le loku koe di lifa i wha loku whaalainga, soko loku Pentecosto Samoa. Ne wo koe, ka vange ma kasu e, koe kai whainga whalisa kai 4 milionga ka lo whai le oio nei tangata. Ai ole popoko i e si ima ol kuspa iam whema ia. E whale fia launga kele la wali inga lupa Yesu nga whema ia. He leu kele fia fio ngi whale whai limo ka ngaka. Whema ia, e fia fio le loto le tangata. Ia milo le me ngā ke wo. Ke wo kupo wal whale wale umang whai ia. Samoa le tunu bele. Praise the Lord, praise the Lord. A whaina sau Yesu ina ia sao loto oi. A whaina maliu Yesu e leisianga sala ina ia sao loto oi. Ola mo le tu lo Samoa. O aile Samoa le mawhauwhau. Na te toi whapolonga ina lesi Samoa. E mawhai ana tu e selo mawhauwhau oi ke loku i whea. Na nai tue manatu i whawhaman mole. A whaina maliu Yesu e leisianga sala. Leise pepelo i ona whafonga. E na ia tau ave o tātou leanga i lungo le sa tauro. Ina ia sao loto oi. Ai o le sao loto ngai te olai mo ia. E te whai ai ma le fia lau au nanga pei titi pe tele o le ale me wau il whasoa le tua. E te whai ai ma le fia ai sia. O e malamalama i le mga o le tua i se mea. O e malamalama ma tala tuspa ia. Ana o manao. I se mea o te le whai atu i sia. O le ia tiao le lalolangi ma mea uma lava au na whai a mea uma. Praise the Lord, praise the Lord. Samoa le tunu bele lofa Yesu ia joy. Tumu Samoa ye kalesia na ofa pea ia solo tupu e Samoa. Na o sa kangi a vea kanga kasi oli. E ngā o wofo. Ma tupu ele lofa i tangata. Ina ua pupula. Wha malamalama ele tualana o pule ai. E re ngā o sa kangi. Wow.
Ko kele kangaka, so kolo kangaka loloku, kai ka yo ka poinga. Wow. Ole manongi o le oti e o toi le oti lesi. Ole manongi o le ola e o toi le ola i lesi. Wana o Yesu ke riso le tali Samoa le atunu bele. E le te whapipi ia lava i o le a lava so se mau le tuspa ia, so se awa onga, so se tula fono i tu o le whenga inga tuahi. O le wha sa loto e le atali e sa o loto to e wha maoni. O e wha sa o loto e wha maoni oe, o ye su ke riso. Ia nei te malam lama le tala na. O kuko inga fungia wakusi whawhinga me wa maua. Maua e la wali, whai mai he, lea. Muri luan maka inga lea. O le whakunganga le inga fio mai Yesu ia whaasau loko le kangakang sala. Hallelujah. Ka masua se me, ele ngaka sua se me ma aisi whawhingi. Ai sua se me e lako ke maua Yesu. Ia makau kia ngā le mesoli, e kele maua se whale kongu tangata e swafa ia Yesu ke riso. Mo le maua le tuspa ia. Leise sala, leise pepelo, i ona whafonga. Wala nini tau sala ina o ia. Ona olo na lofa ia te oi Samoa. Ona olo na lofa ia tātou Samoa. E lenga o Samoa se lalo lang, ele i. E ri a kose mi dionga ri o gago. O le lofa o le tua oka. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ese teimi a. Ele mena e lafo Yesu le Ioanes fulima. Tau te lei filfilia, ua una filfilia o tau e tala no ia Israelu, o te ngata sa tapenaina le tua, e to se fululua i la tau, e ui lava to tasi le nfale tonu. To e tapena e fa atoa se fululua, o paulo le na tapena e le tua. Praise the Lord. E ui a hirka ngaka sofa ia matatia na tanu e tusio ngaluenga, na umaloa matatia ina, fatatia, e le koe whalongo lo ia matatia, sia langa lenga sa i le la wali ia, faile vili. O le taimi le tala no altus pa ia, o le taimi le ngalua le nganga pa ia, e le whaia se vili. E wha moe tātou le ngalua le nganga pa ia o le tua Samoa. E o lo ola i lalo le lofa tunoa. Sau whapito a le tua po Yesu Keriso. Ka pengal kamalea. Ka pengal al kamalea. E au i kulumangu e whao le lalo langi, le awa o wino le upo le tua al kamalea. Whasanga kuia Israelu, lau iei mea Israelu mai ea. E jisi o kofia mamlama, ia kala ngolol ka malo, o au fuelesi Israel. Peri tome poe valu le aingo Israelu le sapeng ia minga, le beru e saipelu, i lale tu la fono ie o le fariseo ka malo. Pakau kia. Mtaupuna e lua valu tu sinanga luenga. Mkwa au fuala wali ia. E mai soli. Si sau se mako fi falonga kwa ia kala le ska malo paulo le mefe ia vai o koleuso. Sole o le mele kupui. O lo ke kala ngo aku ile lo fole tu el manuia mo Israel. Sole ka fe a mele wali. E fa pena fu mele fa ila lo ku ia kala ngo mel pol kalame. A mesha le vai fe au le usika i mal ka ile usika i manga o mea. In Jesus name I'm not afraid. E whasoa le lofo le tue le stala ingo se lotu. O le tala inga, o le mawalunga, o le maliwa Yesu Keriso Samoa le atunu bele. Praise the Lord, praise the Lord. Tartala no lo paulo masoli. O le wali la, so ke le lo, e kama fai mai. E sa ilise meu tioti. Ai o le melo te tala no antuai. O le lato fa mai mai le. O Yesu, la na tala no ai Mose, tala no ai le au perfecto. Nena uma moli atu e fa malama atu yai. Ia ele fia mai ia. Ale na te fa malama te malo ni jon tustu singa. E mai ia. E galesia. Ia ole alu lalo le lo fatu no le mele le romana sfudasi. Aua to te fa afia popoto. Wa fa mai le tu loto ni si Israelu por to telo la to se iulu falele ato to onu ese. Ona fa sanga le tu ma fa olinga Israelu o te toi i le taimi. At that moment, o le taimi nei, kwa kele ngai Israelu leo se oli. Wai, o lalawe mangaku ai kausiro lako lo lato vama le tua. I mena whaia le tua po whea ngainga a le tua mau lato au ngatama ma lo lato le malamlama ua nao Yesu wale tari. E le nao paulo nta walanga le upule na. Ngaluenga whana foi pe pese ele si foi au apostolo a. Ele isi si suafa, ele isi si ngoi lalo le lale nei, e mawhai ona lave ina le tangata, ua nao le suafa o Yesu, Keriso le Nazareta. Only him and him alone. Wow. Wow. Kena mkau kia ngalu kala siku malo le au kone rio.
au lu mo le tua. Tala na tusi pa ia tusi na ngaruenga. Fe mai sole wa au lu mo le tua. Ai ami mai ia. Le tua le angelu ka usko inga. Cornelio. E uia wau mai au kaulanga mau me ia fai mau ngaruenga. Ai maria lau sunga. Wa uma ona whaka oko le tualang polkalame o Yesu le ala upu moni ma le ola o le upu ana ia whetalai ai e lepe pelo. A wana whapengi e sao aku fwoi makone dio ia na ngaluenga le ia whaile ua hauru mo le tua soli. E kei lole me kupu Samoa wa kupu whale kongu. Nga winga e wale na o Yesu lola le tari. Al mena e whaftai le tua ke fiwa su el kuspa ia malke nese o le whalinga. E uia ia pe whamakala ngal kanga kasei tu lo ele o lo wala uina ele ke oso lunga fua kau whamakala kuspa ia ele o so wala uina o na whainga tālea. O vaenga ye tolu e keleng whale kongo le mea o le tau mawhai o le tangate tau tala lupo le tua without o le ngarua le nganga pa ia o le tua. Secondly, o le tau mawhai o le lima e whai le ngaruenga le vai ele o ele a wa uma whamole mole Samoa e mawhai anga kai kongo se kale sia whai le o lo wala uinga e alo lua le mea e sa wale mea les kemi se tu lo e ulunga vai o le mele kangoai. Not only that, hallelujah, ma le vaenga lona tolu fai mai pe telu, e yei latou o latou lava lea, piko la au, o lea, o se seina. Ale mo le mau Paulo le kalesia te Salonia, a o na whalongo tanga tele mea moni e le fitalia, o na whaatanga lole le tua le me se se o lai. Whaatanga lole le tua le me se se la ungai. Whaatanga lole le tua le mea e se se e whekangisi e peia e moni. Ala su el tamau ainga malwali. I am very sorry Samoa. Whekangisi mai kanga kai a Paulo tu singa luenga la saungi ka malo e koe anga koe fo ia kuia solema. Whekangisi lo lako mga kua lofa e mai Paulo soli. Kei lo o nga kou loi maka. Aisha, o loi maka o kou. E leo si ka ia ia ui le tua pia whakahu. Olea, ole mana o tau e nofo au. Ole wala winga lo te ngata. O te otia ono le mau ia Yesu Keriso. Samoa le tunu bele. E alofa Yesu ia te oi. So se fai fe au, so se lotu o whafafonga I lota leo whatau waa. E leo se tala ingo se lotu. Ai ole mole mau e whatetau ia Yesu malona maliu. Malike nese ole whalinga. Valo ia me le amatanga Yesu. Ne whina tati alofa iri mai tia. Praise the Lord. E kele ia whuinga la unga inga whoi ngisi ma quotes le maunga e. Si perfect au Yeremia, le whema ia o manatu ia te tote manatu le manui. La e manga ko ngakua le tu o le awali inga ele ia o mai ale mangui o le awali inga. Ka lo whai. Samoa, whai au. Wha mau lalo lo loto. Humble yourself if it's not your calling. Hallelujah. Ele lopo ngai ngofo kui lalo skanga kai o longa wala winga kongo kulai. E saulo sunga ngofo le lalo mwhalongo. Nanga le mele o le pride of life. He whai asi o ngonga. Mole fa mawalunga fa le longa fa vale. In Jesus name, Samoa e te le lava tia to saulo o anga I mai e le I whaia foi le to saulo le tua mo se te ngata soifua. Ai le amana ia men tupu lungo sa taulo. O le mawalunga na le tala le tusbo ia. Ia leli, tusidi ma uma me uma ia Yesu. Yesu. Hallelujah. Ele fui hafi fiere sia wali kasi ya. Teu te suesua ina tusi bal manatu mawai o la au tusi umana na o Yesu. Le nganga valo anga o le mau ya Yesu, na o Yesu. O le amajanga le ngajanga a lefa le omeka. Beautiful. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Le se tari. Samoa. O le te talo. O le loto I lumo le tua. Amene, manua moa, loa wanoa. Ni tewe e tō whātuna, ne ia loa e whalongo le whiau. Ni tewe ko whākunga, nge mai ko whāia e. O ngai ke ola I lalo le whiau e le tonu e le moni I lumo le tua. O le whaikekenga, o le meingo o le a wa onga whaafilongia. O le a wa onga whaafilongia. O lo pese ia Yesu, a e la unga fo ia Yesu, ke kangi ama e la unga le mariwo Yesu. A e lenga le mariwo Yesu, nga fo e ke la unga fo isi meo le whenga inga tuai. A wa o sa paki, a wa o kula fonga se fulu, a wa o se fulu wai, a wa o le mea. Ia nga wei wa fo inga, kairi nga pu, ka lo fai. Ele ila ngonga ila wali ia le leo sko ingo Paulo. Praise the Lord, praise the Lord.
Fasanga tamalo Paulo tangata Israelu o na ainga le tino mai sole fa le kongu ka ko ole a ma ele nga ai le te tau ale ua ko sa mo fia ili pu foi ma fia fainga over lola umi fa benga o we keika ya ika le so soanga ku lo ka wasonga yai. You don't have to become o se Israelu ke olai ke uia kuai o Yesu ele o Israelu o le tu o fengainga no si fengainga ma pramu ele pepelo la au Yesu o le lofo le tuanga ui mai ia Israelu. Ele se Israelu. Can I say that again? O le lofo le tuanga ui mai ai. Israelu muri ngeia. Ma le tua mai vavau e o le vavau. Ha? Nga in mawal kuspa ia, yes of course. Le ono le tu ainga tala noa o le tu ainga na ui mai ai. A o le tamaloa le olo na suafa po Yesu. Hallelujah, fai mai lana upu le sia Israelu. Tole, se kele ya koso lima sfuka usanga fe me wai loia ye sko inga pela mo melo po Yesu. Si fa mol mole a. Sa o ya ye yesko inga ko ki kala ngoi la le wingo na jala. A fai la ole nga pela amo isa ko ya ko pa fa kwa sui le ngo ya Israelu. Mo le va nga ya Yesu a. So ni atu. Via le ole tua mai le vavau. E o lava le whawawau. E na maliu lo Yesu Keriso, so se tangata soifua, taua o lo whamaulalo mai whatuatua ia Yesu o le tari le nā. E te manatu lo e taria Yesu to e tu iei maritula fono, ma le alawa se si mea, no ua lofa le ia te ohe. Ta notus pa ia lea. A e sila fia se mau e manatu e disagree, please let me know. Au sosoangi a koe sosoangi e, whaso atu, Marigenese o falinga, it is an honor to serve the Almighty God. Leo se tala inga o se lotu Samoa le atu nu pele. Na fama ulalo ale loto ina waieni tausanga o faisi leva. O sairi le tu e le foi tulanga. I lota loto. Onta tupu mai foi tono o faltanga. O te vai atu telo te katala foi ngā lulu tanga tu matu tua nisi o mai foi ni taimi. O te lalo tūru mo le tua vetu tama, you know. Na me wato e. Why me? O lo loto sa mo la tati amana ia le tapo ingo mala waunanga la tati tupu ai la tati vai tu foi la fai. Ya e. Mai le tari. I le ngalua le tua loto. Nga fashi mangi ki o loka kingo fa mai. Son, atali. I know. Ana whalongo mausta tai na mua ia te oe. O te le tue wala wina oe. Let me say that again. Mai ana whalongo mausta tai na mua ia te oe. A tali o te le tue wala wina oe. Wow. Wow. Ka maulalo ale loto i lumo le tua. Leo se tala ingo se lotu. A e fia malama fo i eo lo ma fute tutono le nei tapo inga nei to vine Samoa, Australia, ma New Zealand nei la polonga oe. E ka ke fai keke lo ka fai o se mea o le tusa freshly o le tusa malupu moni. Secondly, o le koe fa polonga o le kanga ka alenga maliu Yesu e fa sa loto. O le whainga tala na le mea. Amen. Ya tate mataula maunga keke inga i le vanga fa mai Paulo. Mai Paulo, vai, e ma whaina o whaia. Ai wa o whirwhiri. I rather struggle. Ai sa loko e ke ola mo le tua. Amen. E mai Paulo, au whaia le skula whango. E mai Paulo, au au whirwhiri. Mena na lafo e Paulo le upule na mai sole, ki ngango ka woki fema ka walanga inga so fo Yesu, fa'alo tanga malupu moni. E mai ole me sili no nau mafati ai, o lo popole le kalesia, po mai. Ia ka lo fai le, su e mea ko kele ka lo fai. Chalo fai. Samo le tunu pele, e alofa Yesu ia te hai. Praise the Lord. Praise the Lord. To te le filfilia, wa una filfilia o tau, o lupo Yesu na fai lau so. Tu sina ione e sfulima mo si le fia fa mole. E leo tantou, o le fetalainga Yesu iona so. E uia fo le upuna tau fe mai o le vine moni o tau o la. Na tala no ia Israelu. E ele feso ta inga tantou, I manuia yo le tua, ona o le whaongaine le tua o le awali ia. Alright? Ai o le keiminga whekalaya Yesu, e leo ka kou whamolmole.
O kākou, o le lau olive le lau olive vao. Leu a whapipii, o ngō le leu skakai o Israelu, e langa leu skakai Israelu, o le alofa o le tua, se whapupula mako o ngu ese e uru vale, me ne ta ua o le mea lilo a le tua. O le Yesu te tonu ia te oe. Praise the Lord, praise the Lord. Fai mai lo Paulo, o iso le makaukia lan mele, fai mai lo Paulo fa malosi le kalesia, e le fatu saina le tinga ia sonei, ma le manuia tali, pea e malamalama, ma e o laina. Ia le ri, ke au aunga male mo ki ngoa, e ke au aunga i le saolotonga, ua fa saoloto ai tātou, o le fa le tonu le iai, o le tele o tangata, o le so easy to claim o oil kanga kau whaolainga, and you are still e le i whaolainga. O nane tele fo yo se tasina vai ngolo ngumpi ele mea, It is so easy for you to call yourself o le Kerisiano. Ia ele o se meleanga le kolo o le Kerisiano wa o le ngona o le Kerisiano, o le ngona whai ngoi le au so o yantioka. Ele o se whekalainga Yesu ai karia lo au, a velo im ke tiango. You read through the Bible. O le ngona whai ngoi le au so o yantioka. So ele ila se meleanga ai pia whapeo o se ngaka so, o se so o moni lau su. Ele se meleanga la, ai a whai o ngai ke fia so. Ia, tu loa o lala na wheso soani tu mea ia, ina ne e te ue claiminga, ai ke leo whamaongi e kusa male mele ue claiminga, whai melo le maltala tuspa ia, o lau upo e ta ua me tonuina i oe, o lau upo e whasalaina i oe. Nga ele fia mai lea, ai ke leo malamlama, o le wheso soani aku inga ia, awangi kau, whale kongo ilo, le mele te whaia, o le claim o oe ke whaolainga. Ia ai, ele ola tau e tusa male upu moni, sa soani atu. E pule au e mga oe aro loi whapenga, ia, me siri le mamboli atu le alofo le tua. Ka ke fia kuku fo i rungo le tua e loka kaimi wa petama, ia, o laua wala au, i le ola whatau wau te whawhetai, o loa lofa tu noa e onge upu laua wauna, ai o le whe au na e tu ina i le loto e tu samala upu, na o tau alanga Samoa, na o tau alanga ina ia Samoa le tua, o te whawhetai atu. Pe le whalongo nisi o te whawhetai atu, e le foi fuai nisi o elo whamaolalo, mai foto ele ma whape atu le tua whawhetai lo manatu mai. E leo sa matou a mia watonu, e leo so matou le lei ina nei mika whawalwa lea si Samoa. A o oe lava, o lau lava fio na moa i alofa mai. It is an honor to serve. Le alofa tu nole na. Vi ia leli? Fina na watu soso ni lo to umi tatou e fo temi na watu soso ani o le kele yo mea wa se inga Samoa ya o me fina fa tele tu ya atone lo to mo jam no pa to tom foi me sia o le tele yo mea Samoa ya wa se inga tatou ya e soso ni tu pe foi malia ku je ka ko wa mi Hallelujah, praise the Lord ya me se foi le tu langa o tau salevi o la inga la salevi la foi fe au se fa mol mole lo ka ko salevi foi fe au tau sa o lau sunga ia polo fui tangata whatawa o tātua whaiwhi au. Au auna, ua nauni au auna whatawa e leung salavi o tangata e tupunga mai. O tātou, le ua maua lewa noa e ala ia Yesu Keriso. Se ua fia salavi mal whare kongo na mea. Praise the Lord. Via leli, se sani le tua. A tonu foi o o te alofa i le uso. Brothers, ia atonu le me foi na faui mai tai te le tua o ele ngalo o tau le uso te talo. Uso. Ele ngalo o tau te talo. Al te talo i le tua ia whapupula ino tatou mata ana me alofa le nganga pa ia. Ele se fitfilinga foi le fai ka kouse se fai unga ia. Le ila ua wha ngā me alofa le nganga pa ia ka kualualu ia ngau ka ko kai. Ka ua ia ngau kai. Fai kau le kus pa ia Famela le apostolo a lima umala o fere vai, a vai uma fer kalinga, a fere isu. O me alofa ia e equiptai, e akia ele tino Keriso pe ona so Paulo ia Efeso. O me alofa ia, o me na fo ia e akia ele tino Keriso. Anga lua le vai, anga lua e kuso le vai, anga lua le lima e kuso le lima. Awa kama fai lo le lima e fai nga lua nga le vai, io la me la kupu, e ui lunga vai, ui la le ulu. Mena alina kele nga vevesi le mea. Somehow le ke ola, le ke fai kaupe ia lupu mongi le ke ola ai, and somehow o le lawai, fai ama, ma clash le mea. In Jesus' name, fai ia sakangi kaku ke le vale ian tonga fiti.
O le taua le fa le tino e fa le nganga. Ua manu maloa iai ono Yesu na mo ia lofa mai. O lungo sa taulo le tatu te manu maloa ai. Ana le siau no le mengo le lofa tu noa. A le au no le melea. Ia atala no le lofa tu noa sa mo atala no le maliwa Yesu. Whawhitai ai le tua ilo nā lofa. E taua lupu na. Lupa Yesu na lafo. Whamai a aua nei taua sisio sia wao. Tasi al taunga taua i o tau. O le uso o tau. Le tala no Yesu lau so. O tala no Yesu lau Israelu. O lea lako ki whawhisanga i. Ma lea wa o siri. O ai o Yesu. Mena nā leina whetu Yesu. O hika ua sisio le sia wao. I am with you. Eina ua maliu. Le whaina wa o Yesu whamai a. A o le alu. E le fua i mailo ua nganga paia. E sau la le nganga paia. E sau ma mea lofa. Mengo mea lofa le nganga paia. E equipped le tino ke riso. Praise the Lord. Hallelujah. E sau. O le ua yele mengo o le hawao. Le ese senga o le taimi. Ta ua le malam lama ilona vai vai ino le upo le tua Samoa le atunu bele. Ya kako kaufi mawala ngala kai kako. Ile ua manga ia le tatou le upo Yesu na lafu. Fatali se mo e ko le nganga paia o le upunga faia ile au so ai o mel Gemini o le manu ia tanto fa me te talo Yesu le Yohanes fitu lo tamai o te le te talo na le awali ia o te talo foi mo ila to e fatu tua ia tau o no le upo le awali ia tau lo malama fa mo le Samoa hallelujah kele ale ngumi ngai kele ia whawhitai le tua, o te whawhitai so se Samoa lo man tua nei pul kalami te talo, pefo na sau no mai se tasi na walau mai whawhitai uso. A konga ke le whailoa i kako ke, a whawhikai le mangaku i le tua malanga upu. Neo se vi inga o se silo skala inga o se lotu, whawhitai te talo mai. Praise the Lord. O leanga mariko sao le tua, li si Samoa nga ke lavatia. No one. E le whaia foli to sao le tua, mo se tangata soifua. No one. Ai pangalea. Fai mai fam talanga tuspa ia. A fai ole oti lei ungo te ngata na soli tu la fono na vatu ya mose, moli mawina to lua pol to tolu, fai mai e sidi atu le mamafa ole a, ole sala, ale tangata wa soli le alo le tua tau le pa ia ina le toto na malingi, upu fai le ngango le lofa tu noa. Makau kia ngā mea Samoa. E leo pepelo ala le mele fitala ia Yesu, tu se Yohane, tau pas fuluono. Ole anga sala, o le whatuatua ia Yesu, ngā o Yesua. E mongin ka uanga sala ingal ka ngaka sa sorir kula fongo le pilko meinga ma, le whaia sa se furua i o sa paki and all that. E na fio mai lo Yesu maliu, tu si di ma ma me uma ia Yesu, o le ale koi ngā o langa ngai ke o lai, le o langa foi whale kongo ka olai foi ka ika. E ngā walofangia, ua lava matatoe le maliu o Yesu Samoa, e whasao loto ina oe, whataele ina oe. E te ola i leo langa fau. A kaula le mengo leo langa fau. E ial keimie, kukupo inga i ngai kamai whika. Ngai kamai me whangai i voi leo le mea. Ial keimie. Pa o alwhai ko al ka punginga ma le o lea lava tātou te le tino. Ai hao na salamo monin tangata matalia Yesu ke riso Samoa. E ke ola wa iele nau te ingo lo lotu te fi. Ola mo le tua te au na mo le tua ta maa. Aso to toyo lo soifua mo lo tātou wola. E te nānei. Ala whawhikaia i le tua Samoa, e le se tali. Samoa le tunu bele le se tali wana o Yesua le tali. Lau whai iwa tule mele ono tatu taimi, ma aloa le onsai. O le anga Samoa e whamanatu le lua le tatu fia ongwha. Let me say this to you Samoa. A kongo mama sangia le mangakol ko kele, a mishela uloloku ma so kolo kaka whaolainga. You know what's sad? What's sad? Ne wa malanga mai ima o ka penganga. Al fai longa ingo lea o le tuto tasi. E ta lofa ia Yesu malona maliu. A on fai longa e uia foi o le aso le tau o le ista fa pau mei to tonu. I tu o le melea. Ai awa te vai le aso. Ai taula lau sila i le mena tupu ai. Na fua ele soi fua Yesu ka biso i lungo san taulu o le wingo le famtalanga. A ongi le ista. Ia lor kanga kai whailanga ista. A le ua ongi lea. Le whailonga inga o le kuko kasi Samoa, o e malama Samoa, e mawhaianga kuko kasi mai le pūlenga a kungu ke kele. A leke polonga i lalonga luenga sakangi. What is the point? O malama namea. Wow. Samoa le atunu pele.
o te whawhetai. E whani o ainga tau ia i esa tau alanga mai le nā taimi. Sa o sia le malole o tuto tasi ai. O le meu te alofa ai sa mo whafonga whaman mole. Nau Yesu ale tari. O malama i le polkalambe le tua le mei ngoa tau o le whainga malo le manwhi ai. E le ise kala se sa mo e whai pe whai meo lo whangua o lo suafa leo le a. E o le keimi e whakanga ima whakamo e le whainga malo le manwhi ai i le fitu tau sanga. Le tusi o wharinga lo whamtala ina. Ka lo whai sa moa. Sa moa tu loa. Se awa ke fia malo whavalvalea. Awa ke fia. Tasi ale tali o Yesu le tali whamona mole. Ka kuke le mawhaia. E olo ke me whakamo e ai whainga malo le manwhi ai. Me tala tuspa ia le mawhainga si se vai. E le mawhainga whakau waku pe whakau bese me au noa ma le whailonga le na. Whailonga le a le manwhi ai. Nau Yesu ale tali. Ko koe a makalakala. Ai ua whainga tana matalatala ono o le pule le tua. O le pule le tua e le mawhaina olo palaina whatasi e le tua. E ua salamo ma whatua tua ia Yesu Keriso. Ma le lalolangi o e o loo ola le amana ia le lofo le tua. E le olo palainga e le tua. No. Praise the Lord, praise the Lord. Ao lor keimi mulmuri. Ia o ngā mawai ale o mea le tua. Ai o le teimi nei, na maliu Yesu mo so se tangata, soifua, so se ngangana, so se lanu, so se o langa o lo e ola ai. Yesu le tali. Whataitai ai. Tu ye se ava noa mo ye e mafuta to ia te oe e a fio i lo lotu. Man, se makangofi e onge upu le tangata. E onge upu. Pe anta wha soa ma le wha maulalo ta te whata wā, ma te whata wā. E vai tau mawhai. Awa wingu soa mali o le lofa tu no le tua. Wa mako fe ingu soa mali o le mali wa Yesu. Wa wingu soa mali o le ola i le upumoni. E whako whai ai ka ngaka i mangako malangonga. Ai soli, alma kwa kwa file mua le me soli. Ka ke le fefe fu e whafsanga i sosta ngata. Soifua, you know why? Ia la midi lo ka ola. Whafefere soifua Yesu na fo ai. E me leo po Yesu, o le manu ilo na ola. E mau. Au le wha mai maulo na ola ono Yesu man fina ngalo le tua. Beautiful la. Ia wa umaka koringa fiafi. Ma loa le ongosai. So songia Samoa le tunu pele. O au fol Samoa. Whafika i le tua ke lo ika usanga whasa o loko ai. I tulanga o le tuto tasi. E le ai se whainga malo. Se pale menge o le alava po le head of states o Samoa. E ma whainga kau fia masui a pea o le keme makala i le tua. E ulu fale loa. E a vesea lo le kalesia. Stamp lo ka mga. Pakanga lo ele tua e kau kala i upu whasau siri ma claim. E sau mua. E sau peise ia o ia e mawelfile mu. I le kolu mala whakausanga mua. O le tolu mala whakausanga mulmuli. Ti klea lo el kamalefe maya o au o le tua. E ke le ko ifo e sesi mea. E ifo mea uma ia te ia. Nai uia i lalo iai. Isala elu i lalo maka le pelu. O isala elu. Tatou ia wa wino fe mai a misi si kianga ki alu lalo makal pelu. Fai fe au ngai o e fai fa mole ele i fa la inga lo mau. O le fe ngai ngale na o Israelu, Samoa o Israelu, ele o tatou a yese Samoa e mo lava noina o se Samoa ele malama. Ia e ka ki fesiri pe se Samoa ele malama. O kumu Samoa fa sam fa ka po. Ya si vanga ila ke ngofo e kulma umanga nga e fanga uma ala ke kulma umanga le a o fies fulo ko sanga la ke le yo i foi kai kaulanga ya kongulanga so ni le tu ya te malo le on sa yori malo le malo te mi fa noina le skala ingo se loku o le lofo le tu ya te o Samoa ta tota ngata Samoa ta to fanua mo ta to suafa ma me i kum ka ko fale fa masingo man they are nothing. Ngai whasi se kako o le whiri ngalo ai lalo kako kaimi maha. Makuri ele sa o pai malawhai. Ma le lilo ai mangaku. Wow. Le ala vata walanga. Le alo fatu no le tua. E ilma natu fwele o sa mamai. Ie mo ia kau feo lolo. Kula kai kai lolo. Lolo le awali ila ke le. Onga la ko mele fai. Le la whakingi. Mai inga ua. Ai kanga kanga mari liu ngo solo. Ie le oloa o se loa. Sfulmon tupu tangata Ia mela walu le pe u fa pengar fe au mal kal kongu ale ngu ma sole ia la wali ila le ngam ia o kamala le kwa le nga mi o la solo yele olonga ave melo po Yesu le fa fonga mai foilia o kanga kala nga mali liu yo le olo la solo ai
e kukusa le ia, ma le si tangata, e le solo ai le so le olola, ai amaliu e le isala mo, e o umai se oli. So soangi mo ka kusa mo, langa ile ngana ngal sa mo, ma ia kau feo lolo mai la ma ko ngai lolo vaenga, ngai fa nganga manga kula ia, e ke le ko le nga sala la, e feo lolo la wang sala, o le nga sala, e le kala ma li e foi le ke le me lolo po ole. E lo fatu, fa manu wia le tua ia te me ole me uli, o le nga sala sa mo, o le nga sala, ai o le tau tinonga tu sa malupu, e le ai se nga sala. E le mawhaia, e le toto Yesu Keriso, o na wha sao loto ai ate oe. Sao loto e le tangata. Ina ua wha maulalo, ma wha tua ia Yesu Keriso. E le se tali, o na o ia lava le tali. The only answer, e alofa Yesu ia te oe. Wha pe ina tātou lolo na alofa, Samoa, leo le alu afe tausanga, talu ona fwa ilo na soifui lunga o le santau. I leo se mele angal wha whikai le tua, ke le kausanga ua, kuko kasisio ka kuwa kungu wal fakul fe auru ki kalango kwai ia ola la ngala fa mama fa ia fa le manga ia me ole ka ku kisa lo kwai ele nga kale kingo sidi le nganga ole fe au tau ole na sidi atu lo tatu fa fte yo le tua e ala ilo na lo fa tunua a e maliu ala ke mo kingo le me ke anga ia inga le su ayo pusa pisu pol fe fe lo maliu ia fa le kongu kongu fa manu le tua fa fte mo lo te mi fa no ina valu te stolu fa oli mai va olu fitu ono fafa lua o tasifa fe so tai mai pe na mile so soani po le vi inga le tua vem fa monianga mo tantula na upu fa malo fa tela tatu fa ista talo ne fi fa tela to my father. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Father. Lo fina ngalo lo fata mai fata no e le loto le tangata. Tau alanga ina la upu moni. Upo le manu malo, upo le saulo tonga. Upo le ola. Upo le ami tonu. Si tia ia te oe me uma ma le wha maulalo. Lo fina ngalo lo fata no e le loto le tangata. Sa tani mātou te le wa lea iau tonga fiti whaia ina wa tu sie le upo le tua. Wa e whaia ina e whawawau iau ngaruenga lo o whasi se ina ai manatu sio mātou wa tu nu o Samoa. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. Si tia ia te oe ma uma ma le wha maulalo. Sio mātou wa tu nu pele ta mai ona te tai ilo na whainga malo iona tangata nuu. Nio matu ainga le tino ni woni e masani. Si tiu au lofa wha mole mole. Lau whala tanga i tāpena ina manu o tā ua leso nei o le aso nei tama. Si tiu au lofa ma le wha maulalo ta mai le ngata i a Samoa. I sose ngangana i sose lanu. Ngalu atu ngalu ifu ngalu ane lua nganga pa ia tama. Manu atu ua wanoa lo lava lofa tu noa. Si tiatu ia te oe me uma, e le whangaloina lo nua i sora elu i le te talo. Tu sei ma lau upu tama, lau e kalesia na whatawina i lau toto Yesu i sose ngangana i sose lanu. O e wa salamo moni ma whatuatua ia te oe Yesu Keriso. Le au so tama, i tono le ministry, si tiatu ma te uola ma le whamaulalo. O nao ni au auna e whatau vai ola i lua lofa tunoa. Pulenga o le tio tama i le whangaloina, le au auna foi o lo tiu te ma le ainga. Wa olo fai falo lolo mātua tua. O maola whatau wa, ma le tō lua le whanau, Father. Ma le whawhetai atu, ma le whamaulalo. Ana le sia unolo wa lofa tūnoa. Au auna ma le loto e whamaulalo i le nganga e whawhetai le mauti no i le pulenga ue whai. Misho le ola whatua tua i ate o Yesu e le ngata i le o langa nei. Au le ola atali. Tu mau i ate o le vi inga nei masa o ma whawhetai te le tama. After tere tama, ela ya Yesu le tatalo le faftai. Thank you, Lord. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Worship you, Jesus. Worship you, Lord.
Sepong mani le Voice of Christ to e poi le sa tauro fa mai tu ai le to e por clamo le nei po man ma no le pomoni te pena lava le songa ya pasta titi salpea ia man pare tu ia tania fa ma no fa tai poi tu ia man dia i lungo ala to e poi ma volta to por clamo le na ila sa mo mo pe ata to mo i le anga le nei mar file mo olo ta to nei Pitu minuti wa te ele July spulu tau lunga stau tua le ona whatau wa sa moa le atu no pele pa petai tene le anga lei pa petai le alofa i pa mnianga ia maise alofa anga no nei whatau wa au kirani manu tu ha oio atu no oi mamao lunga le apia po linga malunga le YouTube channel pa petai tene pa mnia le tua mai lo tusa so tato Maria mano longa le nei po pangani le ias pai vai asa ma se mau tom pela vai na ia to liu le sa ia ole na poto tau tai se le na tu yama pa mangano le ona pata va ai Maria mano longa le nei po au lofa le ri maluti ai lo to soi fu mo tato vola to fa moi file muy lo na le nei mo le so tai au po linga pe tato lo na lofa ma lo na ngale lei ai manuia lama mano longa le lei po le lofa le tua e me fo fanga mo le aso mano lo ia poi le le ulfafo ma le ulfale o le matala i longo ala pe lava nga ia i talo la ia malo le tunu fa mo me o mai le lofa le tua a lo matala sang le mo ai me uma Taito talonto le au ona saifua ma ia manuia.